ចាសសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្ធដារកម្ពុជារបស់អគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធដារជាបឋមនាងខ្ញុំមនីសូមគោរពជម្រាបសួរសម្តេចឯកឧត្តមលោកជំទាវអង្គញាលោកអង្គញាលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញានិងទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាកម្មវិធីពន្ធដារកម្ពុជាដែលផ្សាយទាល់ពី Facebook ពលបតងនិងពលតាមសារពើពលចាដោយទទួលបានការចូលរួមពីវាគ្មិនកិត្តិយសចំនួន2រូបគឺលោកឆៃជាហេងអនុប្រធាននាយកដ្ឋានគ្រប់គ្រងអ្នកចុះពន្ធធំនៃអគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធដារនិងលោកឈឹមកំសាយអនុប្រធានទីចាត់ការពន្ធដារនីតិនៃអគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធដារចាប្រធានបတ်ថ្ងៃនេះពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកតាបកិច្ចពលប្រចាំឆ្នាំដែលលោកអ្នកនឹងត្រូវមានកតាបកិច្ចក្នុងការដាក់លិខិតប្រកាសដែលនឹងបញ្ចប់នៅថ្ងៃទី31ខែមីនាឆ្នាំ2022
ដែលធ្វើការចុចលេខ1បន្ទាប់មកធ្វើការចុចលេខ2ដល់ឥតគិតថ្លៃឬលោកអ្នកអាចខមមិនជាសំណួរនៅក្នុងកម្មវិធីពន្ធដារកម្ពុជាដែលធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់នៅលើ Facebook ដើម្បីជាការលើកទឹកចិត្តដល់អគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធដារក៏ស្នើសុំទៅដល់លោកអ្នកក្នុងការជួយចែករំលែកបន្តនៅកម្មវិធីរបស់អគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធដារចា៎ដូច្នេះបាទលោកអ្នកយល់ថាជាចំណេះដឹងមូលល្អសូមមេត្តាជួយឡាយនឹងសៀកកម្មវិធីដើម្បីជាការបន្តទៅឲ្យទស្សនិកជនដទៃទៀតអាចទទួលបានព័ត៌មាននេះផងដែរចា៎ដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យខាត់ពេលវេលាយូរខ្ញុំក៏សូមគោរពអញ្ជើញទស្សនិកជនទាំងអស់ជួបជាមួយនឹងវាគ្មិនកិច្ចជួយ
ក៏ដូចជាសង្ខេបនៅប្រធានបទដែលលោកយកមកចែករំលែកនាពេលនេះចាសសូមជម្រាបជូនបាទអរគុណបាទជាធម្មខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរសម្តេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកអញ្ញាអ្នកអញ្ញាអស់លោកលោកស្រីនាងកញ្ញាដែលកំពុងទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់នាពេលនេះបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកិត្តិយសម្ដងទៀតបាទដោយទទួលបានការអនុញ្ញាតដល់ខ្ពង់ខ្ពស់ពីឯកឧត្តម កងវិបលរដ្ឋត្រីប្រពូអមនាយរដ្ឋត្រីនិងជាប្រពូរីរដ្ឋាភិបាលទទួលបន្ទុកជាអគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកឋានពន្ធដារបាទក្នុងការចូលរួមកម្មវិធីពន្ធដារកម្ពុជាបាទហើយប្រធានបទថ្ងៃនេះគឺយើងពាក់ព័ន្ធនឹងប្រភេទពន្ធត្រូវបង់ប្រចាំឆ្នាំហើយដេតឡាញគឺត្រឹមថ្ងៃ31នេះហើយជិតចប់ហើយបាទនៅសល់ប្រហែលថ្ងៃទៀតអញ្ចឹងប្រធានបទយើងមានពន្ធឬប្រាក់ចំណូលមានពន្ធបតង់ហើយនឹងតាមសារពើពន្ធ ដែលអ្នកជាប់ពន្ធតាមរបបស្វ័យប្រកាសទាំងអស់ត្រូវមានកតាបកិច្ច ឆ្នាំ 1997 ហើយនឹងច្បាប់វិសោធនកម្មជាបន្តបន្ទាប់ហ្នឹងហើយនឹងប្រកាសសូន្យ 98 ចុះថ្ងៃទី 29 មករាឆ្នាំ 2020 ហ្នឹងស្ដីពីពន្ធលើប្រាក់ចំណូលបាទអញ្ចឹងសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់ស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធអស់លោកលោកស្រីជាអភិបាលបណ្ណាធិការកម្មសិទ្ធិកករភ្នាក់ងារសេវាកម្មពន្ធដារទាំងអស់និងប្រធានសមាគមអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលទាំងអស់ជ្រាបថា អគ្គនាយកឋានពន្ធដារបានធ្វើការកែសម្រួលទម្រង់លិខិតប្រកាសពន្ធលើប្រាក់ចំណូលប្រចាំឆ្នាំនិងបានដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងការដាក់លិខិតប្រកាសពន្ធលើប្រាក់ចំណូលប្រចាំឆ្នាំតាមអនឡាញដែលយើងហៅថា Tag on Income TOIE Filing បាទអញ្ចឹងទាំងអស់នេះគឺជាមធ្យោបាយមួយដើម្បីជួយសម្រួលបាទក្នុងការដាក់លិខិតប្រកាសហើយក៏ដូចជាសម័យ COVID ហ្នឹងគឺយើង มันบาดมาบ่ជ្រៀតឬក៏មកផ្ទាល់ដែរបាទការពារបានជំងឺកូវីដទៀតបាទជាមួយគ្នានេះដែរក្នុងគោលដៅជំនួយដល់អ្នកជាប់ពន្ធក្នុងការរៀបចំប្រកាសពន្ធលើប្រាក់ចំណូលហ្នឹងប្រចាំឆ្នាំបានត្រឹមត្រូវនិងស្របតាមច្បាប់និងបទបញ្ញត្តិស្ដីពីពន្ធដារអគ្គនាយកឋានពន្ធដារបានធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពទម្រង់លិខិតប្រកាសពន្ធលើប្រាក់ចំណូលបាទតាំងពីឆ្នាំទៅបាទ ហើយឆ្នាំនេះជាឆ្នាំទី2ហើយបាទដែលមានខ្លឹមសារយើងចែកចេញជាពីរផ្នែកសំខាន់បាទទី1គឺយើងមានព័ត៌មានហិរញ្ញវត្ថុហើយនិងព័ត៌មានកែតម្រូវក្រៅគណនីបាទ
hay đang tập trung ôn tập sinh phần này nè bà hay có dương miên tranh là biệp nông ca kẹt nì ở tra bắt đầu phạm phong đại là biệp exchange rate đại là tiền bạc dương bàn lực cao bị sập nào môn đại bà chẳng ngày ní nhom châu khuôn đoàn tiết đam bay chloy tiện tông năng cầm mân rồi có chồng ngọt xem xế đại là mình toàn bàn chloy ní sập nào môn đoàn đại bà chẳng xung học cần chẳng xung học cần cho nó xâm rạp mặt tại sva côn có đôi chỉ bật bằng hàng sang khép chun tại đào tu sinh chun bèo pon tại nông bờ thiên bật tiếng thái ni cha đôi xa tai dương miên tu sinh chun ở bao dương thuật ca tâm niệm nông máu đôi chân ấy sống cả anh nhạt pi việc mình cái chuột tiếng pi lúc nằm bay từ tua tu sinh chun cha đôi chân ấy sống sạc thay đấy chui sầm rồi sầm rồi từ tua cả khỏi chỗ cha hello chim điệp xua alo điệp xua cha chim điệp xua ở lâu niên cho mai sống quạt mỗi lần ti cả lại khó mà ban tế cha sầm chớn nhóm thu bồ ra hay nhóm call bị càng cầm hôn cỡ nằm bên nhau. Chà, lô bồ ra một bị càng cầm hôn đại đái lô chả. Bát. Lô bồ ra nơi càng cầm hôn đại đái chả. Nhóm nơi càng xì âm gì rồi. Xì âm group chả. Bát. Chả xâm chơi nhờ lô bồ ra cho mình chẳng ngồi vậy đái xâm chơi. Khi mình chỉ nói chạy trong chủ mối nâng ca bóng phôn ca kết tờ lớp phôn à bạc bạc rà mà. Môi chỉ nói à bạc bạc rà mà. Chà chà. Môi kia rồi áp bạc bạc rà mà nó thật ta khi dốc dốc tu lệnh ná mà kết dốc chùm nấu dưới dưới tựa tuốt con nó không phì ẩn ớ bốc mùi chùm nấu bắt đầu xóm nó không phì ẩn ớ dốc mà kết rưu mùi có dốc chùm nấu nó không phì ẩn ớ lên phố bốc chùm mùi nâng ăn ơn revenue để dưới tựa tuốt con nó không mà lên phí tết dùng bột hay bằng dưới kết bốn mùi kia rồi. Chà chà. Chà chẳng lúc bên chùm ngó là thật tốn tình ông mù lực hàn này càng kết ở bốn nạp bạc bạc mà ta dương cô vô mù lực hàn bạc nà ta chùm nấu đại dương mình toàn xâm rạch ban đại dương cót ra chỉ ăn ơn rì bình nhu nâng ta dương trời vô bìa mò tù sủa nằm bây kẹt nền nế bốn nạp bạc bạc mà nó không cả rầy đại rì tê chà. Hồi ấy tam lộn dậy máu ở lúc chùa lấy thật tốn bùi chân nấu bì sẽ cam phiếp ở chìa cam chân nấu bà tùa bà xăm chàng chẳng kẻ tôn thì mùi những cạn này mùi tiếp cứ nơi ta lời cạn này chùm nổ mình toàn xâm đạch bàn ăn ơn revenue ta trời chìa mùi dù mà bà chô chìa mùi than nó không có kẻ nghiệp bộ nạp bạc bà mà bà chăm chân nằm đà rì tì chà lúc bà rám biến tay mùi nóng rưu có miền xâm nộp xe anh chết đáy chá miền tầm mùi nóng chà chà đôi chân này cái đồng bạc mà khám bê bìa dũ nên chăm xung ngoài vị ca chung tư lúc nộp thiên dụ thán ra lúc chai chế hến chạy tôn nâng ca kẻ nịp bôn lược ốc bôn bạc bạc mà chà cái mù lực thán ta dân tư dột mù lực thán mùi ná là bây chìa ca mù lực thán không ca kết bôn bạc bạc mà chăm chân nằm chà xung cầm chữ bà xong ọc con lúc bổ ra đại bàn xu xung nữa đó miền ạc thần ấy hay có chi chờ nói mối xâm khăn bà chân xung nữa ní cứ bẹo bòn được nhầm lược yến tha tẹo bòn chờ mối ca ăn bọt tòa chúng cá dương bàn sạc xa ấy tới dương áp sơ chợ rầm đọc về dương ăn hoặc toàn thứ bò hay bàn dương bạc hay chi cho nói nếu tầm và chẳng nơi không bọt và nhát bồn lười prạ cho nấu dương bàn chạy chùm nấu lắm miền bay vào phết dương hà tha main business và cho nấu pi cam thì chịu cám cho nấu bắt đầu sớm hay nâng cho nấu xem xem chẳng nơi không bậc ca sôn ca bởi bàn cầm nọ cho bà hỏi tha mua là than do một kết bạn làm đó hay năng bồn à bạn bạn mà năng cứ dương do tai pi chấm nấu pi scam thì chịu cám hay năng chấm nấu bắt đầu bắt xong thì và đấy lục bồ ra bạn lược thay cho hưởng ăn ăn riêng nhiều dạng mạch đài và táo do một bộ châu ọt và chẳng tăng cấp bất ăn ăn riêng nhiều ní dương thử cầm nọ ở bàn cho bác ha táo pe ná thử đại chi chấm nấu cho bốn pe ná ọt và chẳng nhom xong phải che than nơi không cho bốn cứ ăn ăn riêng nhiều ní và cứ cho bốn tại nông cạn đấy ăn ăn rồi nhiều nắng sớm mẹp chụp này muối sớm mẹp cắt con chụp muối thay tầm đấy như sợi vải nắng bàn dưỡng chặt tụt chi chân đầu chẳng khi mà ti ho tha là dưỡng cho có cái sân giả sợi nhảy con thèm mũi kia thứ kê cọ lùi dưỡng đập hiện rồi bà cọ nắng đời xa ấy khai kê phải lật hao được cọ thơ hao dưỡng ập vô tầm đấy kê vậy chẳng kê bậc khom ao dưỡng cọ lùi sân bàn phải lật tạm order bà hay à lối cọ nó cứ sớm áp do tự tu tuốt về ở cô đồng đánh trong khỏi cắt con khi nhiều vậy bà là biết nấy bạn dưỡng chặt tục chi chừng nấu chẳng bơ là biết nấy dưỡng hàng hai thà nó biết chỉ thay đồng đánh như sợi vải chẳng biết chi chừng nấu men business phò dưỡng thì bà chi scam hiệp chi cô làm phò dưỡng chẳng là nó biết chi cam thâu thử chuột
prarom đó hay năng pon apa pa ma ba anh ấy chia bát bảy nhát đại lại hàng pon đa đại sa cô ca pon hà pe na dương thử giờ prà năng một bằng pon ba dương dạy bị tham mà supply năng pe cột cùng năng ba chấn viêm miên ca khóc nia bờ san anh ấy cái hai thằng khóc nia bờ san tại trong cô ca cái này lấy là việc an ơn rìm vô vấn đấy dương ăn miên từ school gì cho nấu lên cho nấu dương sâu ban này thà dương cho bé ăn tại chôn này cái ao lồi mồn năng ban này cô ca pốn cứ pe đá đại thử do mà bằng pốn năng cứ môn kê rồi biến dương cắt từ tu school không chi cái này lấy hai năng prạ từ tu prạ chẳng pi năng mùi nà ca muốn cứ dương do pe năng bà chẳng nếu chia bớt bảy nhát đời lại hàng pon đa bà chẳng sờ rộp màu vĩnh được nhầm bàn bị chạy chuồn lột chẳng tha prạ cọ cư dương chi chờ nổ pi scam phải chìm cam dương chẳng là nắng thở cật môi phía rối hay nâng pon là bà nà bà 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 ọc quần chúc mừng các cao cha tôi sẽ chuyển chương đại miền bầm nón trong chụp xâm lai xâm lai trên mùi nhân viên mình kể từ tiết lúc này có ai thưa ca thông nẹ thông nô một lệ đọc bì chân sắp rằm bí đời còn đại trên lệnh mũi rồi chọn nhịp bì hai ở nô xã ca rây nâng thưa ca chụp một căn ở việc mình kể từ tiết bí đồng bầy thưa ca trái to tên nâng chậm ngọt bọn lúc này đại bẹp bọn nâng bật thiên bọn được chứ nên nhưng có xông chung chia bọn miền nhà lúc này ai xua bẹp bọn nâng bọn được bạ châm nô bạ châm chân bọn bạ tăng có đôi chia bọn lưu xã bọn tài xa rạp bọn chà đại dương tài thái thà bọn lưu xã dì hào chỉ vụ cam mặt hàng được gặp tem sản để chặt cam chặt đam cha tại sao tại dương mình toàn biên là tại chuyên quạt tầm nhẹ đồ hoa thế đôi chân nhưng thêm cả sông về thì ca chung điệp xua tới việc mình dương phải to tia cha bẹp bòn tân đăng ca cả tập cái bồn được trạm nổ liên thêm cả trong chung điệp xua tới lục cha chỉ hẹn đã tha táo đam bay thua ca bạc cá bồn được trạm nổ và trăm năm bị bom hay mồi táo nhẹ cho bồn nước thở điệp trăm tìm luôn chỉ đẹp hạ điệp trăm ai cái sao vậy khá đại cha vụ ấy vị trí trong mặt trong khán là đam bay quạt đăng ha không ca đại đại lịch bạc cá muối riêng thở miền ca điệp trăm tìm tụng nơi rồi ai sai cái khác đam bay ở ban trầm tư tam bài nhạc bạc trường cha sung cầm chơi được cha xây mình nấy bà chẳng bẹp con nâng ca bạc cá con lừa bạc chân ô bạc chạm chân nam chẳng bà này tha mà chân nam băng thầm mà đòn thì chẳng đám bay ở bồng pinh cả tạp cách con lừa bạc chân ô này bàn trăm trái cứ tì mũi cứ đồng rỡ ở nhà cho con nâng càng chi cái này này bà hay nơi khăn ông vị thiên cái này này khăn ông cho bà con bà bàn cầm nọt cho bà hỏi tha nhà cho con tôi cứ dường ở bà hàm chi cái này này xa mạnh nâng cứ ọt miền một số anh ấy chọn thế còn tạm biệt trạng tính trạng lỗ hay năng trạng stop hay trong chân nam nắng cứ do chân nổ đỏ chân này tới khi chân này mán kết bồn bản năng và chẳng ở miền balance sheet ấy thế và đại lái chấm bồn này cho bồn mặt xôm hay này cho bồn thốn cứ dương cho bồn cứ đầm rau ở pra tơ tam stang đá rồi bài ca rành thâu on rạch chuyện này càng bị chia và chẳng bẹp con nâng stang đa rồi bài ca là anh thâu on rạ chiên này cam chiên ấy cứ dương miền nhật có cái này nấy nâng sạ và nạ cám bà chi nè tranh bọt và nhạt bà hay chầm nấu dương thử cập chốt nông chân nam chân nấu bàn cả làng tu bày prạ chân nấu nấu bàn tu tuốt rồi còn mình toàn tu tuốt cái đây bà chẳng mặc kia một phần ấy bàn hai bàn phải chạy hai tháng cứ dương thử can tờ tam cái này đi bằng cò bàn này thà tu bày dương ta can à bạn cả là hai dương thở tại từ school channel và tụ bài dương bàn lối rồi còn toàn bàn lối cả đời hay chậm nay vẫn được khnề đá cứ ai cắt còn bàn nắng toàn là chậm nay nắng bàn cả lãng hay làm pause làm hiệp sệt cách hay nâng chậm nuôn tập rạ nắng dương cầm nát bàn cho bà lo bà chẳng trong dạ pe bị khai mỗi đợt hai đợt pe nắng cứ nè cho bốn can chi cái này đấy tam ở coca standard cái này nâng từ ba debit a credit a chẳng rằng đọc về đại nam láng chạm phạm ở thưa ca cài đồng rồi tới hơi lan rồi bài ca rành thục bà dương hai tha dương nâng bán là tập pho cái này bà chấn ban trên pi là tập pho cái này hơi bàn dương vô mà thưa ca cài đồng rồi từ tam bắt phải nhát đòi lãi hàng bốn đà bà chấn bắt phải nhát đòi lãi hàng bốn đá dân đang hay mình trong ban bị chạy giống tha miệt tra thì bẩm mùi sập bồn nắng ban cầm nọ hay tha can chi cái này đấy tam song đa chẳng tờ phần tái bữa sinh chi miền bọt và nhạt bồn na dậy xây khéo pi cô ca cái này này nắng chạm giống thưa ca cài tầm rồi bữa sinh bồn ở miền dậy tới cứ dương do tam song đa cái này này nắng hay
chẳng ưu tiên họ đôi môn nâng xâm nô prạc cọ chẳng bà chẳng prạc cọ cho bà bốn khả nà prạc cọ nâng chụp này mùi xâm hẹp tu tọa thay tùm nâng rưu xế vã nâng thở tù tù school chi chân ấu đạc chi chân ấu nâng bê ở bàn prạc nâng bàn lôi chẳng ní chìa bọt bà nhát đòi lại kháng bốn đà bà mùi tiết ưu tiên họ thay chụp này mình ai cắt con bàn chẳng ưu tiên họ thay dương kháng marketing expand chẳng dương từ nhà bài mùi nhiều mùi ấy nắng hàng mạc cái thiên họ tiệp xa họ ấy nắng chẳng là nắng nơi không cô ca cái này lấy vi chia kê hai tha chùm nái mà cái thiên chùm nái cô đã ở scam hệ chiều cám chẳng kê đọ chi chùm nái bàn tam cô ca cái này bàn đá phải đọ phê bọt bởi nhau đại lại hàng phôn đa với người ta ca bắt đo lại xin nạ nơi hộp chốc bà đại bà đệ sẵn tha cách là biệp nắng kê bà phôn bọt bởi nhau đại lại hàng phôn nắng tha nắng cứ chia chặt tục tha chia cho nái sợ bài cầm sán hay mình ạ nhạt ở cắt con thì bà chẳng dương cho bốn thử đăng thà ta cho nói nạc lá đây ở bọt bà nhạt hàng bốn copy cái này này tên cho nói tên cho nạ chẳng luôn đi nông ca cài đầm rỡ theo cái này nó cứ dương học viên debit ấy credit ấy tế dương khoản tên phênh nực nông bỏ ọp y mãn tầm bó tìm bốn tìm đọc này vì thật cả bốn tập văn năng máu dương trong khỏi tới dương hình khơi lạc phá xa ở phương phần bạc chẳng nếu chưa bị thi đảm bày kẹt nếu bạc phôn ở bàn trầm trấu chẳng chùm hiên tử bốn cư dương bàn chi này này à hỏi ở bàn thầm thờ sánh hỏi dương chanh bì trên ánh môn bóng phôn tam rư gọt hạt tam cô ca này này nâng dương dơ viên mà đặt y vòn hỏi dương thua ca cài tầm rỡ bột đó thật tam mở bọt nhà này lại thang phôn ta năng nào bạc សូមអរគុណលោកឆាជាហេងសម្រាប់ចម្លើយរបស់បាយចាតតងទៅនឹងការរៀបចំឯកសារត្រៀមនៅក្នុងការបំពេញកតបកិច្ចពុនលើប្រាក់ចំណូលប្រចាំឆ្នាំចានាងខ្ញុំក៏សូមបង្ហាញវេទិកាជូនទៅលោកឈៀងកំសាយវិញម្ដងតតងទៅនឹងកតបកិច្ចពុនតែមសារពើពុនចាតតងទៅនឹងពុនតែតើការប្រកាសពុនតែមលើស្លាកអាជីវកម្មឋានក៏ដូចជាផ្ទាំងផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងតើយើងត្រូវអនុវត្តកតបកិច្ចហ្នឹងចាប់ពីពេលណារហូតដល់ពេលណាដែរហើយការបំពេញកតបកិច្ចហ្នឹងយើងតម្រូវឲ្យមានឯកសារអ្វីខ្លះដែរចាសសូមគ្រប់បញ្ជើញចាអរគុណនេះអរគុណជាបឋមខ្ញុំសូមជម្រាបសួរសម្តេចឯកឧត្តមត្រង់ស្រងទៀវអ្នកអង្គញាលោកអង្គញាលោកស្រីនាងកញ្ញានិងទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានការផ្សាយផ្ទាល់ពីកម្មវិធីពុនដាកម្ពុជាទៅលើ Facebook Page ជាផ្លូវការរបស់គណៈយុវធានពុនដាពេលនេះថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកិត្តិយសដោយទទួលការអនុញ្ញាតដល់គង្គពួរពីឯកឧត្តមគង្គវិបុលរដ្ឋមន្ត្រីប្រធានភូអមនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងជាប្រធានភូរាជរដ្ឋាភិបាលទទួលបន្ទុកជាអគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធដារក្នុងការចូលរួមក្នុងកម្មវិធីពន្ធដារកម្ពុជាដែលផ្សាយផ្ទាល់ពី Facebook Page ជាផ្លូវការរបស់អគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធដារលើប្រធានបទពាក់ព័ន្ធនឹងពន្ធលើប្រាក់ចំណូលប្រចាំឆ្នាំពន្ធបតង់និងពន្ធតែមសារពើពន្ធក្នុងការរៃនឹងការដាក់លិខិតប្រកាសពន្ធតែមសារពើពន្ធលើស្លាកអាជីវកម្មឋាននិងស្លាកផ្សាយពាណិជ្ជកម្មគឺចាប់ផ្ដើមការប្រមូលគឺដូចគ្នានឹងពន្ធបតង់គឺចាប់ផ្ដើមពីថ្ងៃ1ខែ1រហូតដល់ថ្ងៃ31ខែមីនាជារៀងរាល់ឆ្នាំប៉ុន្តែមានការសម្រាប់ស្លាកដែលលើកក្រោយខែ3 គឺការអនុវត្តគឺផាក់ផែលនឹងពុនបតង់ដូចគ្នានឹងពុនបតង់គឺទុករយៈពេល15ថ្ងៃក្រោយពីការលើកផ្លាកផ្លាកថ្មីក្រោយខែ3គឺត្រូវតែមកប្រកាសបង់ពុនតាមសារពើពុនហើយគិតបង់ពេញមួយឆ្នាំប៉ុន្តែបើសិនជាផ្លាកដែលលើកក្រោយខែ6ខែមិថុនា គឺអ្នកចប់ពន្ធគឺត្រូវតែបង់ពាក់កណ្ដាលមានន័យថា 50% នៃការរយៈពេលនៃការដាក់នេះហើយការជូនដំណឹងគឺដូចគ្នាទុករយៈពេល 15 ថ្ងៃក្រោយពីការបានលើកស្លាកផ្សាយពាណិជ្ជកម្មហើយចំពោះឯកសារតម្រូវគឺទី 1 គឺមានលិខិតប្រកាសពន្ធតាមសារពើពន្ធព័ត៌មានពាក់ព័ន្ធនឹងប្រភេទបានប្រកាសទី 2 គឺតារាងស្ថិតិលើស្លាកសារអាជីវកម្មឋាន តាផ្ទាំងផ្សាយពាណិជ្ជកម្មទី3គឺបង្កាន់ដៃបងពុនតាមឆ្នាំមុនទី4គឺបានចុងជីអតបបានបតង់ទី5គឺរូបភាពនិងទីតាំងអាជីវកម្មឋាននិងសាខាដែលបានលើកស្លាក
Tìm bằng mối cứ phong rụp hiệp xa lạ bình cứ miên tùm hùng. Tùm hùng cực chế khán át cứ cực chế đê xì mạch gà rế. Hay nâng tu ở xó bỏ tế cứ cực chế đê xì mạch. Chỉ trong cõi cứ lý khách ảnh ở nhà xa lạ chì bà gàm thán nâng tì ở nhà thơ bẹp bòn. Đại bàn ảnh ở nhà ơi cừm hôn bàn lực xa lạ và xong ọc hôn. จ้าสมอกรมจ้าลูกชิงกําไสจ้าสําหรับจําลายดอกบักบายจ้าโดยสารតែមានទស្សនិកជនយើងធ្វើការទំនាក់ទំនងមកដូច្នេះនាងខ្ញុំក៏សូមទទួលការខកចូលបន្តចា៎ហេឡូជំរាបសួរបាទបាទបាទបាទទីនេះចាចាចាទទួលបានចានាងខ្ញុំសូមស្គាល់ឈ្មោះនឹងទីកន្លែងដែលលោកខលចូលបន្តិចចាសូមអញ្ជើញ บ่าบ่าខ្ញុំខកពីខ្ញុំពេញមកហើយខ្ញុំពីបៃក្រូហ្វៃណែនចាចាម៉ៃក្រូហ្វៃណែនចាឡូបាទបាទជម្រាបសួរលោកគ្រូផងចាចាជម្រាបសួរចាបាទបាទឈ្មោះអីខ្ញុំមានចំនួនមួយតកតងជាមួយនឹងការគណនាអ៊ីនដិរ៉េកស្ពិននៅក្នុងធីអូអាយលោកគ្រូចាចាបាទចំពោះមៃក្រូហ្វៃណែនតាអ៊ីនដិរ៉េកស្ពិនយើងនឹង គណនីដោយក្រុមហ៊ុនធម្មតាដែលទេចាចាចាអញ្ចឹងមានន័យថាលោកមានចំណងតាក់ទងជាមួយនឹងការគណនីចំណាយឬការប្រាក់សម្រាប់វិស័យធនាគារតើយើងត្រូវធ្វើនីតិកម្មការប្រាក់ដោយសក្តិដីទៀតដែរទេចាចាអត់ទេលោកនាងខ្ញុំអាចសុំស្គាល់ឈ្មោះមួយបានទេចាខ្ញុំឈ្មោះហេងចាលោកហេងចា ចាលោកហេងវាក្មិននឹងលោកឆៃចេហេងក៏នឹងឆ្លើយតបជំនួសរបស់លោកហេងណាចាចាបាទដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យការពេលវាយូរចាលោកហេងអាចជួបជាមួយនឹងវាក្មិនចាលោកឆៃចេហេងតាក់ទងទៅនឹងការគណនាអត្រាចំណាយទៅលើការប្រាក់សម្រាប់វិស័យធនាគារតើយើងត្រូវធ្វើនិយត្តកម្មដោយសារគ្រឹះដតីទៀតដែរឬទេចាសូមគោរពជឿចា ຈັ່ງສົມອໍຄຸນລູກເຮງບາດບາດແຕກຕອງນັງຈໍານາຍອິນຕຣາເອັກສະເປນນີ້ໃນក្នុងຈ្បាប់ពន្ធគឺយើងមានອານີ້ມີຊື່ບາດປັນຍັດໄດ້ຫຼາຍຄັ້ງປົນດາໄດ້ບາດຈັ່ງໂກການຄະແນນນີ້ឲ្យແຕ່ຈໍານາຍການແປນັ້ນອິນເຄີບານກາດຫຼັງຄືយើងຈໍຈໍານາຍໃຫ້ຈໍານາຍນັ້ນເວເປັນປົນນັ້ນປະຍາຍເສດກິດ 100%ហើយប្រាក់ចំណេញសុទ្ធបាទអញ្ចឹងបទបញ្ញត្តិនេះគឺយើងអាប់ឡាយគ្រប់អ្នកប្រកបអាជីវកម្មទាំងអស់ប៉ុន្តែងាកមកខាងស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុវិញមុខរបរយើងរកស៊ីខាងឲ្យលុយខ្ចីលុយការប្រាក់ចំណូលការប្រាក់អញ្ចឹងគឺយើងអត់មានកំហិតដោយក្រុមហ៊ុនទូទៅទេលោកបាទអញ្ចឹងគឺទៅតាមជាក់ស្ដែង real business របស់យើងនឹងហើយបាទ អញ្ចឹងមកន័យថាយើងអនុញ្ញាតឲ្យកាត់កងទាំងអស់បាទបាទទៅតាមយើងអត់មានកំហិតទៅតាមរូបមន្តក៏បងឲ្យខមិញហ្នឹងទេបាទហើយប៉ុន្តែខាងអគ្គយុវធានពន្ធដារយើងមានគេហៅសុំយកចិត្តទុកដាក់ដែរឬអត្រាការប្រាក់ចំពោះជាមួយបុគ្គលតេតិនដែរបើសិនជាប្រតិបត្តិការបុគ្គលតេតិនអានេះយើងមានបទបញ្ញត្តិគោលការណ៍ជំហងដៃមួយទៀតអាចមានការ បាទបាទបាទបាទទទួលបានគូបានអរគុណច្រើនបាទបាទជម្រាបលាបាទបាទចាសអរគុណជម្រាបលាចាចាចាអរគុណច្រើនចាជួបគ្នាឱកាសក្រោយចានេះខ្ញុំក៏សូមយកខមមិនរបស់ម្ចាស់អ្នកនេះឈ្មោះតារាវិឆ័យចាជម្រាបសួរលោកគ្រូចាតកតងទៅនឹងវិស័យធនាគារដូចគ្នាចាធនាគារបានទិញកញ្ចប់សេវាធនារ៉ាប់រងជូនអតិថិជនសម្រាប់ការប្រើប្រាស់វីសាកាតរបស់ធនាគារចា វិសាការរបស់ធនាគារតើការចំណាយលើការទិញសេវាធនារ៉ាប់រងនេះជាចំណាយដែលអាចកាត់កងបានដែរឬទេចាព្រោះអីតកតងមួយចំណាយធនារ៉ាប់រងនេះគឺគាត់ទិញសម្រាប់អតិថិជនរបស់គាត់ទេហើយទៅលើអតិថិជនដែលគាត់ប្រើប្រាស់សេវាវិសាការអញ្ចឹងតើចំណាយទៅលើការទិញកញ្ចប់សេវាធនារ៉ាប់រងជូនអតិថិជននោះជាចំណាយដែលអាចកាត់កងបានអត់សម្រាប់សហគ្រាសគាត់និងសំណួរទី2តកតងទៅនឹងកា
cả thôi cả lục anh ti dân cha và hai chị tiệm tuân tên năng bầm nồi bật đẹp cha đài mình ai bầm hồ bán nơi nông thạnh trám trên vì bình chi nơi chăn bẩn tốt tên này kia tụ ban chăn nổ kha miền này tha cọt ban lục trên hai bàn tay đó chăn bẩn tốt mắc sẹp tầm yên chăn nổ kha cọt miền song chỉ prạ đam nâng cá prạ bị anh ti đài lục trên vì bình chi nơi ta chăn nổ nốt cho pon lơ prạ chăn nổ đài rồi tên lục cụ cha sôm ở con cha sôm cụm chơi lục chai chơi hết cha tiệm tuân sơn đồ ba mình chắc cái này đi đà ra bị chai cha ba học cuốn luật đào vị trái và tiếp theo là dương tinh cái job thì này làm rõ chủ là tệ thị trường smart này phải visa card và chẳng luật số thứ tám chấm nai nâng chi chấm nai ai cắt con bàn học và chẳng nơi không paka son cài quần bài dưới bàn cầm nọ hỏi ha sum rap cô đào cuốn cứ chấm nai ai cắt con bàn nâng thở group lệ hành bài vàng và thở khục tầng bay nâng bàn dương nhạt và tí mũi cư chùm này đang bàn cả lãng tí phí cư làm phó này sẽ cảm hiệp xếp cách và hai tí bấy cư dương miên cọp ra nông chi cái này đấy hay miên ai xa phó tăng cho bạn loạt và chẳng tẹt toàn nâng cho nói ní cư tha bờ sân chi chùm này nâng việc phẹo phôn cho mũi sẽ cảm hiệp xếp cách đảm bày hỏi cho nấu và mà rồi phía rồi rồi bỏ ở business nâng cư chi chùm này ai khách còn bàn bàn tay bờ tha bây giờ là tệ chôn ấy thế mình chưa bây giờ phó hàng thành nghề kia thế anh cứ chi cho nãy mình ai cắt còn bàn và hãy chạy toàn năng sùng nuôi tí pí cứ chạy toàn năng khai tí phèm dương rải rải áo chịu bệnh đẹp expand và nãy tỏ chỗ đó cho nam bật toa máu kê màu son vậy mà này dương rải chẳng đòi xa vì muốn về dương rải áo nắng dương còn chi cho nãy hơi chẳng đọc về cho nam bật toa kê màu son kê ao lôi thằng đam thằng ca màu quấy à nắng dương thằng cô ca cái này nấy có thở tay thật tốt quá chi pra channel mà quanh đài và hay kháng phốn đôi khi nữa thử đặt chi channel cho phốn quanh đời xa cả nam môn nữ dương cho chi channel ở hai chẳng bởi vì miền kỳ sòn mà quanh bàn khá recovery mà quanh chẳng tiền phải đàm tiền cà phẹ nâng dương thử đặt chi channel cho phốn mà quanh nơi không cho nam mày nâng bạn cha xung ọc quân chán cha nhưng chấm xung dục comment mình tỏ tía cha cha mẹ cha cái này đi mua Rosica cua cha xong group chuẩn bị xuống lục group tiếng pi nhóm chọn đăng thà không cả lần này đã ba mẹ cha chỉ vừa cam thọ băng pon lừa trả chấm nô để năm pi pon mập hơi chuẩn bị bắt covid pom miền trả chấm nô tái miền khan xua thà táo quát trâu băng pon lừa trả chấm nô đại rưỡi tệ quát trâu bạc cá pon đại rưỡi tệ cha chấm không năm pi pon mà phải thọ bằng hai ta lỡ và hai chỉ năm bị bòn phải mưu ní có chuẩn bị bắt cô vi quả miền trên nổ tê quật hạn chẳng có sầm nổ số tha ta quật thở bằng phun được cả trăm nổ đại được tê hai quật thở bạc cả đại được tê cha sung cầm chướng ngọc trai chỉ hết cha tệ tôn tên nâng comment đi cha bà comment đi vẽ bòn chỉ mỗi tha ta tự miền cái tạp cây đại lịch khẩn bạc cả ớt bằng phun ớt bà chẳng dương đái vẽ tháp phun được cả trăm nổ dương do về liền miền bạc trăm nổ bàn cho phun chẳng bây giờ ớt thế sâu thật bà bạn ấy cả tạp cái đã thở tại đã của không chụp áp vốn bàn bọt thành nhạt vốn bàn cầm nọt hỏi tha thở tại đã từ tam cao cầm nọt cả na dương ớt đã tam cao cầm nọt thế trời rong tu tuần bà chân ní chi kỳ hai compulsory thở tại đã bà chân bữa ớt cho nó tới dương quanh sôn sôn miên là chân ai chân tới thấy quân ấy tam năng sôn tam năng tới còn là thấy dương ai giờ submit ở lỡ dương miên bị thị trấn tam online của ban e upload của ban chẳng dương thời tờ bạc cả bà cha xong ở cuốn cha xong thạc cái đấy chui xong rồi xong rồi cha từ tua lờ ca kho cho bà tỏ tiết cha hello chùm điệp xuống nói điệp xuống bốn cha chùm điệp xuống ở tớ ở lộn nếu chùm ai xong có chùm một thằng tì cái lành kho cho bàn thế cha bắt bông nhau chùm một thằng tì nhưng kho bị khăn đằng cao bông cha lộn là thí bị khăn đằng cao cha bạn cha lúc đó thấy miếng chồng ngon vậy đấy bẹp phong đông đặt tiền bán cha xong chơi ba đời nhưng mà trong sản xuất đặt tôn cho một đằng ca bằng quần tài mắc bóng cái nhưng viên pi nửa một viên muối ta quần tài lắm và sản dưỡng phong dưa dao nó viên rong tục toàn bị này ấy đại được hết hay nửa tí pi ta bắt một đằng ta dưỡng ai bằng tam online và này bóng được dưỡng bằng tam
cảm chí tạm tư bụt sắp đây ấy dẫn nghi xùa dẫn là bốn bà nhìn tập phí xùa nâng ấy bốn bà chà chẳng nên chăm sóc bị chạy sân đồ lục được thi lòng vấn chà tìm mối chạy tôn đường phân tám bà sân bà cạn này dương bóng dựt dào mình thì tham phát cả rời bà chà thái dương bóng tao bì mình bình này vậy đà được tề hay nâng cạn này thì bí ta dương ai thuộc cả bóng tam online bàn ọt đồ chìa cả bóng tam tư sạp đài ấy để mình phim nghỉ xua chà chà đối chân nên chăm có xung bằng vai về thì cả chuyên tự lục xin cầm sái chà để tôn tên đường sân đồ phân tám chà xong chừng và xong ở côn lục được thi bì đồng cao thì mỗi lúc thí số tha ta cả bằng dự bằng phần dự giá miền tự toàn này ở hẳn dùng tam tập đầy bị sao về phần cứ ta bằng miền cả dự giá cứ từ rồng tự toàn này miền phần bạch thái cả prạ dự cả dự giá chẳng phần bạch thái bạch sanh chi mình miền cả cầm nọ phần tế lúc thì đăng khuôn mà bằng toán cứ cả prạ phần bạch thái đọc về rồi hay nâng cả prạ mùi cho cả lạc kia rồi nông một khai chẳng nữa ấy sum nô tí pí sum nô tí pí bẹp bòn năng tha tha ai bong tam online bàn on cứ ai bong bàn tam online hay thay ní kẻ nhụ than pon đá của phong tế áp hiệp vọt nơi cầm bị thi thay mối tiệt tại năng tranh trong cái chập chập ní cứ bong pon tam tam app miền này tha ai bong tam app bán đôi pon một triệu bài đằng chung đôi pon cho là trọp được cái này chẳng và chẳng ở phần trên lộ thí miền sầm nội thì bạn mà là chưa phải bao nhiêu mà tôm xoăn tích mà ta là bong ta anh bong bàn chân ta ăn uống chấp vì nông khai năng tới được mùi cỏ mày đài bong hai mùi tiết là về đã bong năng ta tầm đầu vô hai cái ta mà chuộc cho mùi năm trời chuẩn bị sân thấy tầm cho ai bong bán được mùi cỏ diệt ai chỗ tập bong đôi chân nam cái này cứ thưa đôi khi như nâng cao và các quân và chạm khai đôi khi như miền này thà vị thế miền tý vị thế tìm mối cứ rồi thế ai vô lịch thật và các mà chưa mình trai sẵn làm bay ai quật về là tiền tốt cho họ lịch khá ấy chăm vô tập bọn vị thế tìm pí về lâu rồi thế kịch thà cả kẻ này là bọc luôn đi trong tới lâu rồi thế ai vô tập bọn môn sẵn hãy chăm vô máu submit đi khách và các chun máu mình trai và chăm cả bàn nơi thị trấn cả phần đại thị này bàn ok chẳng từ từ máu chụp mình trai sớm lắm không nó bạn cho những ai như bọn những ai giờ submit ai được làm cho chun còn tam và phổ hành electric nam mùi rồi giờ mình chăm bệnh mà chụp mùi cỏ đó bóng nâng to tại tại tôn khăn và pon e upload ta ta e upload nâng mà miên và phết nâng ớt bờ miên cứ ai thừa bàn chẳng nữa ok nói bọn phải là nhóm ngon thật đến nâng bật tân chi ai tạm biệt này được nào ta e upload hai cò chạy thái nhóm ấy hai mình rơi bật chạy một căn bài bóng nhóm bóng tạm hẹp tới như chi tụng nộp chạy mùi đài bình dù lượng chiến áp bóng bạn tí tiết nâng ai bóng tạm ép bán này tí tiết nâng bóng tạm ép bán này chẳng nữa Bà, nếu chỉ xong nữa, cái hàng tam vị sai specific chẳng miền tại trong hôn tình rạp rong mùi thế đại miền cả này bị xe hay tình rạp rong ní tình rạp rong tu tờ thì mình chỉ tình rạp rong là dụ chú vất đại miền lẹp nặng xóm mà nắng kẹn nế đôi trong hôn tu tờ và nay chẳng bùa tình
rạp rong tu tơ nấy cứ chụp bắp cứ đầm ra thả tra pon được prạ chân nấu nó cứ pram phe rồi này bộ phim liệp đại tu ban đo nông nam tài mà đòn chấn dương mình chạm bài tư phương giặt cam ai tiệt thì bà chân nấu đo mán côn phèm phe rồi giờ tài mà đòn bà mình chạm bài tư vùng pin đôi cầm hôn xây xây là bảy kẹt này này giặt cam bột đỏ ai tiệt bà chả mua bên tiệt đấy ở có xôm chơi rồi cho của mình chả chả mình chắc cái này đi mua sợi bơ chả sợi bơ chả chấm đi xuống lục rùa táo pay tp chấm này bị vọt bọc lớp tao bên châu bên mười chín rồi vô trong năm ở quân chả tẹt toang buổi nhân ca bấm pin nhờ bà ấp còn lại tẹt toang tận bọc lớp tao tẹt toang buổi chả này bị vọt nhưng tao bấm pin pin mười chín năm rồi vô trong tài khá đập pi trong năm chả sùng lục chơi được ba chăng khi em xong bị chạy mà đó tiếp tục sập đà muốn nhiều bài bị chạy bài hát thay chùm nuôn bọc lắc cứ dương do tại chùm nuôn bọc lắc trong nam tây miền phẩm án đại phần năng màu phần tay bị thay bị vót mà nam vẫn cứ bị bột bị khai môi đỏ hai đỏ bị bột châu nè giờ mà đại ba chà mà chắc là đi mua u chả đời sao tại miền ca khó chỗ đôi chân anh xong từ tuổi ca khó chỗ muốn chả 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 đôi chân anh ở điện khiêm có xong chơi rồi vô ở comment rồi bao mà chắc nè đi mua uống sàn bia chả xong chấm điểm số điện khiêm miền sầm nua ta à sai ở than cầm hốn cắt ạt sọt bận lời chân chéo miền cái tập cách bon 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 time đại tê chả tiệt tông tên năng ca cắt ở mua ở xã kia vô một bật nó lời chỉnh trang chả chỉnh trang xã kia ta ở tây miền cái tập cách băng phun tay em đã được tệ chả vẽ con đang ở say than sầm lúa vẽ con đang ở say than chả chúng tôi ở say than bỏ xã kia sầm nhập vô một bật sai nó lời xã rồi gọi lời chỉnh cứ mình cho chỉ buôn sai về nền cam thì tại bàn lược lên còn đấy còn là tiền tiền từng mù nắng cứ thử chộp bên này tha và sân chuyện đạm mau chẳng tiền lạ chỉ một cam dương ban là lược lạ tới lạ từng mù chẳng cứ miền từng hôm và màn đi xem ai cái hỏi dương bằng ruộng hỏi ai chụp này ai lạ đại so nó không nắng miền chỉ so bò là tế cứ ăn miền thử cả bằng ấy thì cứ miền cả lược lên ăn miền bằng chàng chứng ở những xem trong và chạy lang quanh đây cha luộc ở trên gần sai chàng chứng miền tây tha ở sầm rập ở tiền sai thì chắc cắm ở tiền ở chi vực cam được gặp tiền sai ở xã kri a và cả chỉ lực tây chả hay đã lái sầm rập ở so đại đạn là lừa tiền sai nắng chi ở sai than xã kri mà nằm ở thời cam bằng quân tây chả miền tây tha dừng lực lên cái tập cái sầm rập ở sai than đại dừng bật chả chả nơi lừa tiền sai thì chắc cắm được gặp tiền ở chi vực cam than luôn chả chả đại sa tại miền cam khó chỗ là xôm từ tuổi ca khó chỗ bên to thiết chả. Hello, chấm điểm số. Lên chấm điểm số đón. Chả chấm điểm số. À tối nay khi em xôm score chỗ thằng tì cái lại khó chỗ phóng chả lô. Alo bạn. Chả lô. Molin. Chả. Alo bạn. Chả chả. Molin bị thang băng tập bài tới nhà group. Chả chả lô Molin bị thang băng tập bài chả. Ba bạn chấm điểm số tên là group phóng đáy. Trong miền trầm ngao sẽ sớm cho môi tình năng xa bóng phinh lịch hật tất cả quân và trạm chân ám của bà sẽ sớm cho môi tình năng cả rạng sẽ sớm tình năng cả rạng ca kẹt miền tình năng thoại đá ấm nâng rút trong miền trầm ngao sẽ sớm cho môi tình năng thoại đá ấm đại đá ấm kia sẽ mẹp chân ám ăn nâng dương dơ tù lệ kia riêng vì chúng ta ăn đồ mua dùng một trang rồi có dùng trang trang hạt ra thầm mấy chà chà tệ tốt mỗi ca kẻ này thay đam tùm nính ở đại ban đũa chân bên này tha dân chân dạy stock trong kia chân chắc dù mà đã đam chân thầm mấy mê này chân ăn đồ mua nâng chân ăn mê này lốt tệ tốt nâng đi đi bằng bấy nâng đi mua nâng không chân ăn đồ mua nâng chân ăn ba ba mẹ rù nâng ai chân chân nghiệp xuất hạ tái dân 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 năm ăn đọt muối trong kia nó giúp mà vùng bình nơi tạm kia năm ăn đó rưỡi có như pra mấy năm ăn rưỡi có kiện nè bà
ចាចាចាដូច្នេះខ្ញុំសូមបង្ហាញវេទិកាជូនទៅលោកឆៃជាហេងចាតេតងទៅនឹងការបំពេញតារាងគណនីថ្លៃដើមចាសន្និធិចុងគ្រានៅក្នុងឆ្នាំឧទាហរណ៍ឆ្នាំ2021យើងបានគណនីជាប្រាក់រៀលរួចហើយអញ្ចឹងចូលដល់ដើមគ្រាឆ្នាំ2021អូឆ្នាំ2020អញ្ចឹងចូលដល់ដើមគ្រាឆ្នាំ2026នៅពេលដែលយើងធ្វើការគណនីពន្ធលើប្រាក់ចំណូលម្ដងទៀតតើយើងត្រូវយកតម្លៃចុងគ្រាឆ្នាំ2026មកដាក់តែម្ដងឬក៏យើងត្រូវធ្វើការ គណនីទៅតាមអត្រាប្តូរប្រាក់នៅថ្ងៃទី31ខែធ្នូឆ្នាំ2021ឡើងវិញចាសសូមក្រុមជើងចាលោកឆៃចេងចាចឹងក្នុងនេះយើងដឹងហើយថាយើងបានចេញបទបញ្ញត្តិថាតកតងនឹងព័ត៌មានរបាយការណ៍រ៉ាញ់ថោគឺឆ្នាំអិនដក1គឺយើងស្រងចេញពីឆ្នាំអិនដក1យកមកដាក់តែម្ដងគឺមិនតម្រូវឲ្យគុណឲ្យឆេងរ៉េតឆ្នាំថ្មីទេបាទ អញ្ចឹងបើយើងត្រូវអនុវត្តតាមនឹងទៅអាណាពាក់ព័ន្ធមួយអិនដក1ហ្នឹងគឺយើងយកមកដាក់ចូលឆ្នាំអិនមកកំគុណឲ្យឆេងរ៉េតឆ្នាំថ្មីទៀតបាទអញ្ចឹងតកតងស្តុកចុងតម្លៃស្តុកចុងដល់ពេលចូលដល់ឆ្នាំថ្មីវាឡើងស្តុកដើមវិញនៅក្នុងតារាងគណនីថ្លៃដើមហ្នឹងបាទអញ្ចឹងក្នុងនេះយើងអាចមានជម្រើសបាននេថា យើងស្រងទួលលេខឆ្នាំមុនយកមកដាក់តែម្ដងអាហ្នឹងយើងអត់សូវលំបាកពេលខាងសាមណៈកគាត់ចោះទៅអូឌីតទៅគាត់អត់សួរថាអីស្តុកនឹងឯងលើមុនមានប៉ុណ្ណេះឥឡូវលេខមិននៅសល់ប៉ុណ្ណេះណ៎ឯងកាត់ខុសអាហ្នឹងវាអាចមានបញ្ហាប្រឈមត្រង់ហ្នឹងប៉ុន្តែអាហ្នឹងវិធីទី1បាទអញ្ចឹងកុំឲ្យមានបញ្ហាប្រឈមយើងស្រងអាអិនដក1យកមកដាក់ beginning មកតែម្ដងទៅកុំឲ្យវាមានឃើញលំអៀងបាទហើយមួយទៀត ដល់លំអៀងជាមួយនឹង exchange rate ក្នុងជីយើងហ្នឹងយើងទទួលស្គាល់ចំណេញខាតពីអត្រាប្តូរប្រាក់តើអាហ្នឹងវិធីកុំឲ្យមានប្រវាក់ហើយមួយទៀតក៏យើងអាច គុណ exchange rate ឆ្នាំថ្មីហើយដល់ពេលលំអៀងមួយឆ្នាំចាស់ហ្នឹងវាអាចចំណេញខាតពីអត្រាប្តូរប្រាក់ទៀតប៉ុន្តែដាក់ចឹងវាអាច ខាង auditor សួរថាហេតុអី stock នៅឯងឆ្នាំមុនមានប៉ុណ្ណេះឥឡូវវាថយបាត់ទៅណាគេកំណត់ពន្ធកំណត់អីបាទអញ្ចឹងគ្រាន់ថា ជា comment របស់ខ្ញុំថាស្រង់លេខ ឆ្នាំអិនដក1យកមកដាក់ហ្មងថាកុំឲ្យមើលទៅឃើញលំអៀងបបាក់បំភ្លឺអីបាទហើយដល់ពេលលំអៀង exchange rate យើងទទួលស្គាល់ចំណេញខាតពីអត្រាប្តូរប្រាក់ទៅបាទបាទលោកគ្រូបាទអរគុណគ្នាបាទមានគ្រូបាទគឺគ្រូត្រួតស្មាក់នៅកម្ពុជាបាទបាទលោកគ្រូចាទទួលបានមានចង្អុលអ្វីបន្ថែមទៀតទេលោកបូលីនចា បាទបាទដូចជាអត់មានចំណុចអីទេលោកគ្រូបានបកស្រាយច្បាស់ហើយតើតើជាមួយនឹងហ្នឹងគឺយើងយល់មកហើយនៅពេលដែលមានលំអៀងគឺយើងប្រើប្រាស់នៅក្នុងតារាងចំណាញ់ខាតពីអត្រាប្តូរប្រាក់បាទបាទបាញ់ខាតអត្រាប្តូរប្រាក់បាទបាទគ្រូបាទគ្រូក្រុមគ្រូឲ្យច្បាស់អរគុណលោកគ្រូជំនាញបាទចាចាជម្រាបលាចាចាជួបគ្នាឱកាសក្រោយចា ចានឹងខ្ញុំសូមជ្រើសរើសយកខមមិនបន្តទៀតចាម្ចាស់អ្នកនេះឈ្មោះកឹមទេវិនចាសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូចាចំពោះវិស័យធនាគារតើចំណូលការប្រាក់ត្រូវបំពេញក្នុងស្ទង់ B3 ឬក៏ B15 ចាចំណាយការប្រាក់ត្រូវបំពេញក្នុងស្ទង់ B6 ឬក៏ B43 ដែរសូមអរគុណចាតកតងទៅនឹងវិស័យធនាគារតើចំណូលដែលបានពីការប្រាក់នោះយើងចុះនៅក្នុងស្ទង់ B3 ឬក៏ B15 ហើយចំណាយ B6 ឬក៏ B43 ដែរចាសូមគ្រប់ជើងលោកឆៃចេះហេងចា បាទតកតងការបំពេញយើងដឹងហើយថាវិស័យធនាគារតើយើងលក់ទំនិញឬសេវាបាទបើសិនជាយើងចាត់ទុកថាផ្ដល់លុយខ្ចីប្រាក់ការប្រាក់អីនឹងវាជាសេវាយើងដាក់ B3 ទៅបាទប៉ុន្តែគាត់ថា B3 ហ្នឹងវាអត់មានមើលទៅថាហ្នឹងវាការប្រាក់អញ្ចឹងបានអ្នកជាប់ពន្ធខ្លះថាខ្លាចខុសអញ្ចឹងមានអាចចំណូលការប្រាក់នោះយកទៅដាក់ B15 ប៉ុន្តែយើងត្រូវមើលចំណងជើងគេថា B3 ហ្នឹងគេហៅសកម្មភាពអាជីវកម្មចាអញ្ចឹងដាក់ឲ្យត្រឹមត្រូវគឺត្រូវដាក់ B3 ហើយ B6 ប៉ុន្តែវាអត់ឃើញមានពាក្យចំណូលចំណាយការប្រាក់អញ្ចឹងមានអ្នកជាប់ពន្ធខ្លះលោកយកទៅដាក់ នៅ B15 ប៉ុន្តែ B15 ហ្នឹងខាងនេះហ្នឹងឥឡូវវាទៅជាចំណូលផ្សេងៗហើយបាទចំណូលផ្សេងៗវាមិនមែន business របស់យើងបាទប៉ុន្តែគ្រាន់ថាបំពេញលើក្រុមហ្នឹងដកទៅវាគង់តែលទ្ធផលអត់ដែលអញ្ចឹងបានយើងអត់ដែរពីនៃអីទេបាទចាចាបាទចាសូមអរគុណច្រើនចាចាចាយើងសូមយកខមមិនបន្តទៀតចា ចាម្ចាស់អ្នកនេះឈ្មោះលក្ខរចនាចាជម្រាបសួរលោកគ្រូតើការចំណាយឬការស្នាក់នៅការហូបចុករបស់ម្ចាស់សហគ្រាសដែលគាត់មកបំពេញការងារនៅស្រុកខ្មែរមានជាប់ពន្ធដែរឬទេចាលោកគ្រូចាសូមគុណអញ្ជើញចាលោក
Ba, anh ấy được nhóm sâu mà anh chẳng ha, cô ca phốn ở chỗ bay lẹ khăn nắng, ai đọ bán bởi ở chỗ bay lẹ khăn, thế cứ chi chùm này mình ai cắt con bàn. Chẳng dương mơ là anh ấy, mình cha xạ kia quạt mà mơ business nơi sọc mai phát quạt. Chẳng khả nà quạt mà mơ business nơi sọc mai phát quạt, anh ấy chia bởi giáo tọc luôn phát thật cài. Chẳng ai chẳng này, bẻ bọn ca sẵn nơi hộp chọc phát thật cài, nắng cứ chi chùm này mình ai cắt con bàn. Chà mỗi bên tiết chà tệ tông tân năng mình chắc cái này đi mua ở lẹ ra chà nào được nghĩa chà tệ tông tân năng ở ca kẹt nghĩa bôn mình thay cái đôi chia ca phải giao từ lời bôn tay em sao phải bôn lời sợi gì hao chà chẳng chẳng chuẩn bị sự tân lục ở cầm sai đá tha ta ca kẹt nghĩa nước dân kịch chặt bị khai nà đá đại dương gặp ca phải ở sầm đẹp ca dịch giao đi chà sung công chưa chà vừa sầm đồ tệ con năng ca kịch bôn mình thay em năng ca phải dịch giao rồi bao sợi chịu cam cảm thán đôi sạc quần rồi sạc cho hào này cứ tìm mũi bánh chay chia sạc cha bờ sân chia sạc cha miền đây thái trai mò bậc ca rằng năm mấy cứ rằng như vòng phát trâm ngày sau mũi khải bảy chẳng bờ sân chia hua ngày sau mũi khải bảy cứ trai pì này tột toàn miền đây thái pì này quần bậc thái bờ sân chia mò bậc ca là con ông khải tám cứ trai pì này tột toàn miền đọc hiệu đối nâng cả bậc pì khải tại bờ sân bờ sạ tham mây để bàn lược cày khải bảy để cho bàn bờ trẻ muốn tha bờ sân chỉ lược cày khải bảy ở thì họ tha lược nữ khải buồn lược nữ không khải buồn cứ tam bập phải nhát cứ ăn nhát áo đập ram tháng ngày đập ram tháng ngày nông cam hồi bậc ca chẳng bờ không cả này hua đập ram tháng ngày nâng cứ chập ram cực prạ tổ toán nâng vì này nâng cả prạ hai và xong ở quân cha sum ong kun chran samrap chamlai cha sang khom tham chak khne ni ning tu ban cha cha tet tong teu nang sok kanika cha chumrieb suo lok kru cha samrap sakamphiep achivakam tet tong nang visai tesacho da tu ban ka leuk leng pun pracham khae che bontuk bos ruat cha jeung mien knong paribot nei covid ni jeung khoen tha ratthaphibal ban chuoy samrap bontuk te dol visai tesacho mo chnuon da chat tuk pun angko pracham khae nang che bontuk bos ruat cheng tet tong te nang ka tapakach pun leuk prak chnuon pracham chnam 2021 veng ta mien ka leuk leng da ru te cha chang chumrieb suo teu lok vi khmin cha lok chai cheng dai cha ta chnuon ni jeung aich nang thua ka lưu chun tới đó tôi sẽ chuẩn bàn để chạm rồi miếng khơi sưu chan đây cho bạn bạn dương khơi cho bà hỏi chẳng bạn chuyện từ tới nông ca lược lén rồi mình lược lén cứ dương miếng tranh lịch thật chỉ lì à sò bà chẳng cả dụ than phun đá bạn phải chạy hỏi than lược lén tai và phê phun phải chạm khai gì bà chẳng trong phù chiêu cả restaurant ai năng bà chăng pon chạm khai dương chia bận tục hòa loạn, phần này ăn miên dễ hưởng lực lãnh pon và chạm chăn làm thế chăng bờ sân chia miên chẩn ánh nhà nắng thở bằng pon bạn cha sông ông cún cha nhưng sông chưa rơi vô cha đại sa ta miên ca khó chỗ lấy chân sông tự tu ca khó chỗ bắt con tiết cha hello chấm điệp xuống bạn cha chấm điệp xuống tao lót trong ai sông quạt một thằng tì cái lãnh khó chỗ bàn thế cha ក៏ជួបវិស្នាខពីខណ្ឌ7មករាតើចាចាលោកវិស្នាមានចម្ងល់អ្វីដែរតកតងទៅនឹងប្រធានបទយើងចាសសូមអញ្ជើញបាទបាទខ្ញុំមានសំណួរតកតងជាមួយនឹងគុំតាមតកតងជាមួយនឹងតាគេដែលមានប្រសាខាបងក៏មានសាខាច្រើនចាអញ្ចឹងក៏មានថាតើពីក្នុងវិញមានសាខានៅតាមសម្ដាខេត្តតើសាខាអាជីវកម្មបឋមនៅតាមខេត្តទៅករណីទៅតាម គុណសាជីវកម្មបឋមឬក៏យើងកញ្ញាទៅតាមពន្ធបាយដូចកម្មអញ្ចឹងបងចាចាចាអញ្ចឹងទីមួយតកតងមួយនឹងសាគ្រាសដែលមានសាខាច្រើនអញ្ចឹងតើស្រាក់ដែលលើកនៅតាមសាខានីមួយៗយើងចាត់ទុកជាស្រាក់អាជីវកម្មឬមួយក៏ជាផ្ទះផ្សាយពាណិជ្ជកម្មបាទបាទចាចាមានចំណងលើកទីទេបងប្រាក់តើការបងប្រពន្ធនឹងយើងអាចបងរួមមកហេតុអីបានអត់ការដាក់លិខិតប្រកាសហើយនឹងបងប្រពន្ធណាបងចាចាសាខាច្រើនអញ្ចឹងណាបង អាចបងរួមបានទេចាចាបាទបាទចាមានតែពីរទេលោកវិស្នាចាមួយទៀតមួយនឹងបណ្ឌលតាចំណោចាសូមអញ្ជើញចំពោះតកតងមួយនឹងចំណាយជាធម្មតាមុនបិទពីចាំឆ្នាំមានចំណាយទឹកភ្លើងប៉ុន្តែចំណាយនេះយើងបានប្រើប្រាស់ហើយក្នុងខែ ចា៎ចា៎ចា៎
ហើយមួយទៀតនឹងចំណាយ audit ចំណាយសកម្មលើសកម្មឯកទេសវិសាការធ្វើសកម្មវាធ្វើនៅក្នុងឆ្នាំរហូតដល់ដើមឆ្នាំថ្មីអញ្ចឹងយើងបានចាប់កិច្ចសន្យាគេថាយើងនឹងជួលគេក្នុងតម្លៃ 5,000 អញ្ចឹងបន្តែយើងអត់បានផេលុយទេយើងប្រហូរគេថាដូចជាគួរទឹកភ្លើងអីចឹងបងថាចំណាយហ្នឹងយើងកាត់កងបានក្នុងឆ្នាំហ្នឹងឬក៏ឆ្នាំថ្មីហ្នឹងបងអូខេគាត់ទៅគាត់ទៅឆ្នាំថ្មីចាចាចាតែចំណាយនឹងបានកត់ត្រានៅក្នុងការីហើយតកតងទៅនឹងការជួលសំណាក់កមកធ្វើការបិទបញ្ជីសក្ការៈយើងចាបាទបាទដោយសារហ្នឹងយើងបកគោតាំងពីខែ1ដល់ខែ12ហើយយើងនឹងចាចាចាចាចាចាចាចាចំណាយបកគោតែមិនទាន់បានទូទាត់ទេចាអញ្ចឹងនាងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឡើងវិញលោកវាសនាមាន4សំណួរចាទី1តកតងទៅនឹងពុនតាមសក្ការៈហៅមាន2តកតងនឹងសក្ការៈដែលមានសក្ការៈច្រើនតើស្លាកដែលលើកនៅតាមសាខានីមួយៗយើងចាត់ទុកជាផ្ទះស្លាកអាជីវកម្មឋានឬក៏ផ្ទះផ្សាយពាណិជ្ជកម្មទី2តកតងទៅនឹងការបងពុនតើបើសិនជាសាខាទាំងអស់ហ្នឹងយើងអាចបងរួមជាមួយនឹងទីតាំង head office នៅរាជធានីភ្នំពេញបានដែរឬទេនិងសំណួរទី3តកតងទៅនឹងចំណាយទឹកភ្លើងដែលយើងអត់ទាន់ទទួលបានវិក័យប័ត្រពីខាងរដ្ឋកោទឹកឬក៏អគិសនីកម្ពុជាទេតែសាគ្រាបានកត់ត្រារួចហើយអញ្ចឹងតើអាចធ្វើជាចំណាយកាត់កងបានដែរឬទេនឹងករណីចំណាយទៅលើការជួលការគណនីកោជំនាញក្នុងការបិទបញ្ជីយើងបានកត់ត្រាដូចគ្នានៅក្នុងឆ្នាំតែយើងនឹងធ្វើការទូទាត់នៅក្នុងឆ្នាំថ្មីតើចំណាយនឹងអាចកាត់កងបានដែរឬទេដូច្នេះយើងខ្ញុំសូមបង្វែរសំណួរទី1ទាំង2ជូនទៅលោកឈៀងកំសាយនិងសំណួរទី3ទី4ជូនលោកឆៃចេងចាសសូមក្រុមជើងសូមអរគុណចំពោះសំណួរដ៏ល្អរបស់លោកវាសនាឧបសនាសួរសំណួរពាក់ព័ន្ធនឹងតើសាខាច្រើនផ្លាកដែលដាក់នៅលើសាខានោះតើទៅនិយាយជារួមថាទៅគិតជាផ្លាកយីហោផ្សាយពាណិជ្ជសាយីហោឬក៏ផ្សាយពាណិជ្ជកម្មចំពោះបញ្ហានេះដោយសារយោងតាមប្រកាស982គឺស្លាកអាជីវកម្មឋានមានន័យថាយើងហៅសាមញ្ញថាស្លាកយីហោគឺអនុញ្ញាតឲ្យតែមួយទេនៅក្នុង head office អញ្ចឹងចំពោះសាខាគឺចាត់ទុកជាស្លាកផ្សាយពាណិជ្ជកម្មទាំងអស់ប៉ុន្តែចំពោះបញ្ហានេះក៏មានការសំណូមពរច្រើនពីធុរជនអំពីបញ្ហារបស់ពាក់ព័ន្ធនឹងវិស័យផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងជាយុធានពន្ធដារក៏បានទទួលសំណូមពរនេះហើយក៏ត្រៀមក្នុងការធ្វើវិសោធនកម្មច្បាប់ដើម្បីកែសម្រួលចំណុចនេះជូនអញ្ចឹងចំពោះសំណួរទី1ហើយចំពោះសំណួរទី2គឺពាក់ព័ន្ធនឹងការថាអាចបងនៅមានស្នាក់ការច្រើនតែអាចបងនៅរាជធានីភ្នំពេញឬទីហោថាស្នាក់ការនៅរាជធានីភ្នំពេញអាចបងបានដែរឬអត់ចំពោះបញ្ហានេះកយុធានពន្ធដារក៏ជួយសម្របសម្រួលពាក់ព័ន្ធនឹងសេវាកម្មចំពោះអ្នកជាប់ពន្ធដើម្បីឲ្យមានការងាយស្រួលគឺអាចបងនៅនឹងរាជធានីភ្នំពេញបានក៏ប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនត្រូវតែរដ្ឋសហគ្រាសត្រូវតែដាក់ពាក្យមកស្នើសុំបងនៅមួយកន្លែងនៅកិច្ចយុធានពន្ធដារហើយកិច្ចយុធានពន្ធដារនឹងចេញលិខិតជូនថាអាចអនុញ្ញាតឲ្យបងបានដើម្បីសម្រួលនៅសេវាកម្មនេះដល់សហគ្រាសមួយចំនួនដែលមានការលំបាកក្នុងការធ្វើចំណាយការធ្វើដំណើរទៅបងនៅខេត្តនេះខេត្តនោះមានការច្រើនបាទសូមអរគុណលោកវិស្នាខ្ញុំសូមជូនសំណួរទី3ទៅលោកឆៃជិហេបាទពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរទី3តកតងអាគ្រូ expand តើចោះជាចំណាយក្នុងឆ្នាំនឹងបានឬមួយចាំពេលបើកលុយបានយើងយកទៅចោះជាចំណាយបាទអញ្ចឹងដូចពេលចាប់ផ្ដើមនេះដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងថាគោលការណ៍ច្បាប់ពន្ធគឺឲ្យយើងអនុវត្តទៅតាមគោលការណ៍គណនេយ្យស្តង់ដារគណនេយ្យទៅហើយប្រព័ន្ធអាគ្រូ basis បាទអញ្ចឹងបើយើងចូលនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌហ្នឹងគឺចំណាយអស់ហ្នឹងអាចកាត់កងបានហើយបាទលើកលែងតែថាវាមិនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសកម្មភាពសេដ្ឋកិច្ចផោះក្រុមហ៊ុនអាហ្នឹងបានគេមិនអនុញ្ញាតបាទអញ្ចឹងកន្លែងអាគ្រូនេះពាក្យថាចំណាយនេះអាចយើងជារបៀបអាគ្រូក៏បានឬមួយក៏ចំណាយយើងបានបង់នៅផេតនៅក្នុងឆ្នាំក៏បានបាទហើយសំខាន់យើងត្រូវយល់ឲ្យច្បាស់ស្អីទៅ nature នៃអាគ្រូហ្នឹងបាទពេលណាយើងត្រូវធ្វើគ្រូវាបាទព្រោះពេលណាដែលយើងចាប់ផ្ដើមកត់អាគ្រូបានន័យថាប្រតិបត្តិការហ្នឹងវាបាន incur ហើយបានកាត់ឡើងហើយប៉ុន្តែយើងអត់ទាន់បានទូទាត់លុយឲ្យគេអាហ្នឹងបានវាចូលនៅក្នុងចំណាយបង្កបាទអញ្ចឹងសូមឲ្យច្បាស់ត្រង់ហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាទឹកភ្លើងយើងបានប្រើហើយគេអត់ទាន់ចេញ invoice អញ្ចឹងយើងមើលគីឡូទឹកគីឡូភ្លើងទៅហើយគុណទៅឃើញចេញប៉ុណ្ណឹងទៅបាទអាហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវហើយ
បាទអញ្ចឹងសរុបមកវិញក្នុងច្បាប់ពន្ធចំណាយហ្នឹងទោះបីយើងបានទូទាត់ឬក៏មិនទាន់បានទូទាត់ក៏ដោយគឺយើងកត់ជាចំណាយបានបាទទាំងអាគ្រូទាំងភេទនៅក្នុងឆ្នាំវាឡែងតែចំណាយបុគ្គលតែកតិនមួយដែលយើងមិនអនុញ្ញាតកាលណាហួស180ថ្ងៃក្រោយបិទជីមកអត់សងចំណាយទៅបុគ្គលតែកតិនអាហ្នឹងគឺខាងពន្ធតម្រូវឲ្យ add back មកវិញបាទចាចាសូមអរគុណចាលោកវិស្នាទទួលបានចាហៅបាទចឹងមានថាទូប្រាប់ចំណាយលើការគ្រួលើអូឌីតនឹងគេណែនាំថាចំណាយលើថាអូឌីតនឹងក៏បានបញ្ជាក់កម្មវាតែកណាមែនថាខែគាត់ធ្វើនៅចុងខែតែកណាចុងឆ្នាំហើយនៅដើមឆ្នាំហ្មងអូឌីតអាចចុងខែ2ខែ3យ៉ាងហ្នឹងបងបាទដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ចឹងថាពាក្យថាគ្រូគេបំពេញសេវាឲ្យយើងហើយយើងអត់ទាន់ទូទាត់គេអញ្ចឹងបើសិនជាគេបំពេញបានប្រមាណភាគរយយើងអាគ្រូតែប៉ុណ្្នឹងភាគរយយើងមិនអាចដាក់100%ទេទាំងគោលការណ៍គណនេយ្យក៏ដូចគ្នាដែរអរបាទបងបាទបាទចាចាចាទទួលបានលោកវាសនាចាបាទអរគុណចាមានអីបញ្ជាក់ថែមទេអស់ហើយចាបាទអរគុណចាអរគុណច្រើនជំរាបលាចាជួបគ្នាឱកាសក្រោយចាចាចាដោយសារតែយើងមានអតិជនយើងចានាងខ្ញុំសូមជ្រើសរើសយកអតិជនតទៀតចាបាទដោយសារដល់ដៅបាត់ជីមានសំណួរច្រើនចាខមមិនក៏ច្រើនដែរចានៅក្នុងកម្មវិធីយើងចាចាដូច្នេះសូមទទួលចាហៅជំរាបសួរហៅជំរាបសួរបងចាជំរាបសួរអត់តើនាងខ្ញុំអាចសុំស្គាល់ឈ្មោះនឹងទីកន្លែងបានទេបងអូនចាខ្ញុំឈ្មោះលីណាខលពីខាងច្បារអំពៅទៅចានាងខ្ញុំអាចហៅកញ្ញាឬក៏លោកស្រីដែរចាលីណាចាបាទលឺជើញមានប្រសាសន៍ហៅបាទលឺចាជើញសួរហៅជំរាបលោកគ្រូបាទចាខ្ញុំមានចំណុចមួយចង់បញ្ជាក់ជាមួយលោកគ្រូបន្តិចនេះបើយើងតាមខ្ញុំដឹងថាពី47ពន្ធលើប្រាក់ចំណូលហ្នឹងគឺយើងកុំ 20% ទៅលើចំណាយតាមគោលការណ៍ចំណាយណាចាហើយបន្តមកពេលយើងកាល់កូលេពន្ធទៅវាខុសគ្នាអញ្ចឹងអា difference ហ្នឹងយើងយកទៅដាក់នៅក្នុងខាងមួយណាដែរខ្ញុំចង់បានចំណុចហ្នឹងលោកគ្រូតែឆ្នាំបន្ទាប់នៅពេលដែលយើងបងពន្ធណាបាទតែប៉ុណ្្នឹងទេចាតែប៉ុណ្្នឹងហើយទីខ្ញុំចង់សួរថា B48 បន្ទាប់ពីយើងដកហើយហ្នឹងគឺវាបាច់ខាត់ត្រូវស្មើនឹង A36 នៅក្នុងតារាងពលយកម្មនេះលោកគ្រូបាទចាតែប៉ុណ្្នឹងទេលោកគ្រូបាទអញ្ចឹងយើងដឹងហើយដូចខ្ញុំលើកមុនហ្នឹងអញ្ចឹងថាពេលយើងបាត់ជីទៅយើងទៅបានលទ្ធផលមួយគេហៅចំណេញខាត់ទៅតាមគោលការណ៍គណនេយ្យប៉ុន្តែដល់ពេលយើងមានបទបញ្ញត្តិដោយឡែកខាងពន្ធដារយើងត្រូវតែគណនាលទ្ធផលសារពើពន្ធមួយទៀតអញ្ចឹងជាទូទៅលទ្ធផលពីរហ្នឹងអត់ស្មើគ្នាទេបាទអញ្ចឹងវាមានលំអៀងអញ្ចឹងយើងត្រូវញែកទៀតថាភាពខុសគ្នារវាងច្បាប់ពន្ធហើយនិងគណនេយ្យហ្នឹងយើងគេភាសាបច្ចេកទេសហៅ temporary difference ហើយនិង permanent difference បាទនេះខុសគ្នាបណ្ដោះអាសន្នហើយនិងខុសគ្នាជាអចិន្ត្រៃយ៍ខុសគ្នាបណ្ដោះអាសន្នមានន័យថាពេលមកចាប់ប្រតិបត្តិការទៅទាំងគណនេយ្យទាំងពន្ធដារវាស្មើគ្នាអាហ្នឹងគេហៅថាខុសគ្នាបណ្ដោះអាសន្នខ្ញុំឲ្យឧទាហរណ៍រឿងប្រាក់កក់រឿងប្រាក់កក់ឧបមាថាប្រាក់កក់ពេលដែលគេកក់លុយសម្រាប់ទូទាត់ថ្លៃតំណែងហ្នឹងគោលការណ៍គណនេយ្យយើងអត់ទាន់ទទួលស្គាល់ជាចំណូលទេចំណូលយើង0ប៉ុន្តែដល់ច្បាប់ពន្ធគេថាអាហ្នឹងជាចំណូលជាចំណូលដល់ពេលចូលដល់ឆ្នាំក្រោយពេលយើងបកគលតំណែងឬសេវាឲ្យគេហើយពេលហ្នឹងគណនេយ្យទទួលស្គាល់ចំណូលហ่ะប៉ុន្តែពន្ធគេថាអាហ្នឹងអត់ជាប់ពន្ធឲ្យដកវិញអញ្ចឹងគិតទៅមក inside call ទៅវាស្មើគ្នាចំណូលគ្រាន់ថាពន្ធដាក់ឆ្នាំនេះឆ្នាំក្រោយអត់គណនេយ្យឆ្នាំនេះអត់ឆ្នាំក្រោយដាក់ជាចំណូលអាហ្នឹងហើយគេហៅខុសគ្នាបណ្ដោះអាសន្នអញ្ចឹងពួកខុសគ្នាបណ្ដោះអាសន្ននេះហើយដែលវាបង្កើតឲ្យមានគេហៅថា defer tax asset ឬក៏ defer tax liability បាទចឹងបើសិនជាខាងអាសិតយើងកាត់ខាងអាសិតទៅខាង liability យើងកាត់ខាង liability ទៅមួយទៀតពួកខុសគ្នាគេហៅ permanent difference បានន័យថាអត់ជួបគ្នាបើបាត់ចម្រៀងបែក
រហូតយើងរហូតបាទក្នុងមាត់ចម្រៀងហ្នឹងបាទអត់ជួបគ្នាទេបាទនេះថាចូលនៅក្នុងឧទាហរណ៍ខ្ញុំឲ្យច្នៃសំបាយកំសាន្តអ៊ីនធឺតេនមិននៅក្នុងកូកាកណេណៃយើងទៅជួបភ្ញៀវរហូតទីផ្សារហ្អីអញ្ចឹងយើងទៅយើងអត់មានឆោក្រុមដើមឈើចែកគ្នាអញ្ចឹងយើងទៅរេស្តូរ៉ង់ឬក៏ទៅហាងកាហ្វេញ៉ាំបាយបដៅភាសាការងារបាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងកូកាកណេណៃវាជា marketing expand អញ្ចឹងច្នៃហ្នឹងដើម្បីរកចំណូលអញ្ចឹងគឺយើងកាត់ជាច្នៃប៉ុន្តែដល់ពេលបាត់បញ្ញត្តិឲ្យឡាយខាងពុនដែរគេថាការផ្ដល់កន្លែងស្នាក់នៅហូបចុករបៀបហ្នឹងគឺមិនអនុញ្ញាតឲ្យកាត់កងឯងចាត់ទុកជាសបាយកំសាន្តអញ្ចឹងអាហ្នឹងបែកលហូតឲ្យអត់ឆ្នាំក្រោយជួបគ្នាវិញទេបាទអញ្ចឹងរបៀបហ្នឹងគឺវាបង្កើតឲ្យមានអីបានន័យថាកណៈហ្នឹងយើងចុះច្នៃហ្នឹងដល់ពេលពុនអត់ឲ្យអញ្ចឹងកាត់ចេញអញ្
on income ទៅបាទអញ្ចឹងសរុបមកវិញភាពខុសគ្នាហ្នឹងមាន2ហ្នឹងបើខុសបដាអសន្នវាបង្កើតឲ្យមាន defer tax asset ឬក៏នៅខាង asset ឬក៏នៅខាង liability បាទបើនៅខាង asset យើងកត់ខាង asset ខាង liability យើងកត់ខាង liability ហើយបើពាក់ខុសគ្នា permanent different ហ្នឹងយើង accrue បន្ថែមទៅបាទអញ្ចឹង accrue tax on income បន្ថែមបាទយ៉ាងចំណុចនេះអាក្រូ tax on income គឺយើងធ្វើនៅក្នុងករណីហ្នឹងឬក៏នៅក្នុងករណីព្រោះយើងបានជីមកយើងកែនីទៅយើងឃើញថាលំអៀងខុសគ្នាប៉ុន្មានអាហ្នឹងគ្រូវាបន្ថែមទៅដូចបានយើងបង់លុយក្នុងខែ3ប៉ុន្តែយើងបាត់ជីតាមខែ12អញ្ចឹងយើងត្រូវអាក្រូបន្ថែមអាក្រូបន្ថែមអញ្ចឹងយើងយកទៅដាក់នៅក្នុង A50 ដែលថាអាក្រូ tax on income ត្រូវបង់ហ្នឹងទៅយកតដាក់ក្នុងហ្នឹងណាបាទយកដាក់នៅក្នុង account A50 នៃខ្លួនបាទនៅក្នុងនេះយើងមាននៅក្នុង form ប្រកាសពន្ធយើងមាននេះពន្ធលើប្រាក់ចំណូលត្រូវបង់ A50 បាទយើងយកតដាក់ក្នុង A50 បាទអាហ្នឹងត្រូវបង់បាទហើយបើតាក់តងនឹងdefer tax asset ឬក៏ liability យើងយកតដាក់នៅក្នុងបើមើលឈ្មោះລະບຽບពេញ form ហ្នឹងយើងមើលទៅមានឈ្មោះដាក់ឲ្យចាំទៅឲ្យអត់មានដាក់ផ្សេងផ្សេងទៅបាទអញ្ចឹងបាទបាទទៅតាមហ្នឹងទៅអត់អីទេអញ្ចឹងລະບຽບពេញ form មុនដូចខ្ញុំបានលើកកាលសប្តាហ៍មុនដែរລະບຽບពេញ form ហ្នឹងបើមានឈ្មោះយើងពេញឲ្យចាំដាក់ឲ្យចាំទៅហើយបើអត់មានយើងរញចូលផ្សេងផ្សេងទៅបាទចាចាចាអញ្ចឹងលោកគ្រូចង់បញ្ជាក់ម្ដងទៀតតកតងចំណុច account A55 ហ្នឹងគឺជាតួលេខទឹកលុយពន្ធសរុបដែលយើងត្រូវបង់ក្នុងឆ្នាំតែម្ដងមែននេះលោកគ្រូបាទទាំងអាគ្រូទាំងអីក៏យើងដាក់ចូលក្នុងហ្នឹងដែរបាទថាអូប្រហែលថាគិតទៅត្រូវបង់ឲ្យរត់ថែម100អញ្ចឹងយក100ហ្នឹងយកមកដាក់កន្លែងហ្នឹងមិនយកតាមគណនីទេបាទចាអូខេថាពីមុនយើងគិតថាអស់200ឥឡូវថែមទៅ30សរុប300អញ្ចឹងយើងមានន័យថាយើងបុកថែម100ទៀតយើងដាក់ក្នុងខោសរុប300តែម្ដងបាទពន្ធលើប្រាក់អញ្ចឹងលោកគ្រូពន្ធលើប្រាក់ចំណូលត្រូវបង់ A50 ហ្នឹង300ទៅហើយដល់ពេលអាខុសគ្នាហ្នឹងបើខុសបដាអសន្នវានៅក្នុងអាសត្វដែរបើអូម៉ាយើងគិតគណនីតែ200ប៉ុណ្ណេះអូម៉ាប្រាក់កក់ពុនខ្ញុំថាខុសគ្នាតែរឿងប្រាក់កក់មួយចាស់អញ្ចឹងគិតថែមប្រាក់កក់ចូលយើងត្រូវបង់ពុន300អញ្ចឹងអា100ដែលខុសគ្នាហ្នឹងយើងយកទៅដាក់នៅក្នុង defer tax asset ចាចាចុះបើសិនជា permanent វារត់ចូលទៅចូល A50 ទាំងអស់ហើយអាហ្នឹងអាគ្រូបន្ថែមហើយពន្ធប្រាក់ចំណូលត្រូវបង់បាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនលោកគ្រូខ្ញុំច្បាស់ក្នុងគណនីបាទបាទបាទអរគុណការងារនេះគឺជាការងារបច្ចេកទេសគណនីបាទបាទចាចាចាសអរគុណចាសអរគុណចាលីណាចាកញ្ញាលីណាចាអរគុណជំរាបលាជួបគ្នាឱកាសក្រោយចាសូមខមមិនរបស់ម្ចាស់ឈ្មោះអឿងសានមាសចាគាត់សួរបន្ថែមទៀតចាតាក់តងទៅនឹងសនួរលើស្លាកយីហោមុននេះចាឥឡូវគាត់ថាឥឡូវគាត់មានលើកស្លាកតំបូលជាសញ្ញាលេខបូកដោយសារតែគាត់ជាអសុខស្ថានជា clinic ចាអញ្ចឹងគាត់ដាក់សញ្ញាលេខបូកអញ្ចឹងតើត្រូវមានកាតព្វកិច្ចបងប្អូនតាមដែរឬទេចាសូមជូនចេញលោកជាងកន្លែងចាសូមអរគុណចំពោះសំណួរនេះក្នុងចំនួននេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ត្មងទៅក្នុងហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធនឹងកន្លែងលើកលែងតែម្ដងចំពោះចំណុចលើកលែងមានន័យថាពុនតែមសារពើពុនហ្នឹងត្រូវបានអនុញ្ញាតលើកលែងចំពោះស្លាកដែលមានគោលដៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយទី1គឺស្លាកសម្រាប់អប់រំសង្គមការពារបរិស្ថានអង្គភាពហ ংস ានឹងគ្រួសារ
ការការពារព្រៃឈើសត្វព្រៃនិងការអប់រំពីច្បាប់ចរាចរណ៍ឬក៏ច្បាប់ផ្សេងៗពាក់ព័ន្ធនឹងការអប់រំចំណុចទី2គឺស្លាកចំពោះអង្គការជាតិនិងអន្តរជាតិហើយចំណុចទី3គឺស្លាកសម្រាប់ស្ថាប័នរដ្ឋអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះអត់មាននិយាយការលើកលែងចំពោះស្លាករបស់គ្លីនិកទេអញ្ចឹងស្លាកដែលដាក់លេខបូកនេះគឺត្រូវជាប់ ហើយឃើញមានសំណួរមួយទៀតពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គការគឺឆ្លើយចូលតែម្ដងហ្មងទៅគឺអង្គការគឺជាតិនិងអន្តរជាតិត្រូវបានលើកឡើងស្លាកចាចាចានឹងខ្ញុំសូមជ្រើសរើសខមមិនបន្តទៀតចាឈ្មោះកណេនីឈ្មោះរ៉េនីចាជម្រាបសួរលោកគ្រូតើអង្គការមិនស្វែងរកប្រាក់ចំណេញមានកាតព្វកិច្ចបង់ពន្ធលើស្លាកយីហោដែរឬទេចាលោកគ្រូចាចាអង្គការជាតិនិងអន្តរជាតិចា ចាសសំណួរបន្តចាស្រីនិតជាស៊ូស៊ូចាជម្រាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំមានសំណួរតាក់ទងទៅនឹងការបំពេញលិខិតប្រកាសត្រង់ចំណុច A35 លទ្ធផលចំណេញខាតប្រសិនបើយើងខាត3ឆ្នាំជាប់គ្នាត្រង់ចំណុចនេះយើងត្រូវបូកសរុប3សរុបខាតទាំង 3 ឆ្នាំមកបំពេញឬត្រូវបំពេញតែអន់នោះមួយចាតាក់ទងនឹងការបំពេញឆ្នាំការយើងខាតហ្នឹងតើយើងត្រូវបំពេញមួយឆ្នាំម្ដងឬក៏យើងអាចបូកសរុបចូលគ្នាដែរលោកឆៃជាហេងចា បាទអញ្ចឹងតាក់ទងនឹង A35 ហ្នឹងគេហៅចំណាញ់ខាតបូកយងពាក្យថាបូកយងព្រោះពីអិនដក1ថយក្រោយទៅមានប្រមាណសរុបទៅឃើញហ្មងគេយកមកដាក់កន្លែងហ្នឹងហើយបើសិនឆ្នាំនេះឆ្នាំអិនអញ្ចឹងយើងយកមកដាក់36ប៉ុន្តែដល់ ឆ្នាំមុនៗយើងមានចំណាញ់ខាតចំណាញ់ខាតសរុបចូលគ្នាទៅឃើញមាន 300 អញ្ចឹងយក 300 មកដាក់នៅកន្លែង A35 ហ្នឹងបាទចាសូមអរគុណចាខ្ញុំសូមជ្រើសរើសខមមិនបន្តទៀតចាឈ្មោះសុធិរៈហានចាសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូតើចំណូលពីការលក់ដីរបស់សហគ្រាសអាចចាត់ទុកជាចំណូលដែលត្រូវជាប់បង់ពន្ធ 1% លើប្រាក់រំដោះពន្ធលើប្រាក់ចំណូលដែរឬទេចាតាក់ទងជាមួយនឹងការលក់ដីវិញចាទ្របរបស់សហគ្រាសចាត្រូវជាប់ 1% ដែរឬទេអញ្ចឹងពាក្យថាលក់ដីអាហ្នឹងត្រូវមានសួរទៀតថាដីហ្នឹងគឺអីចាបាទដីជាអាសត្ផក្រុមហ៊ុនឬមួយក៏ជា inventory ហូបមកថាពួក ក្រុមហ៊ុន real estate គាត់ទិញដីលក់យកចំណាញ់អញ្ចឹងដីហ្នឹងគឺជា inventory អញ្ចឹងអាហ្នឹងត្រូវជាប់ 1% វាជាតំណែងបាទជា inventory ប៉ុន្តែបើសិនជាដីហ្នឹងវាជាអាសត្ផក្រុមហ៊ុនទេគាត់មានអញ្ចឹងដល់ពេលគាត់បတ်ក្រុមហ៊ុនទៅពេលហ្នឹងលក់ទាំងផ្ទះទាំងដីហ្នឹងអាហ្នឹងវាជាអាសត្ផក្រុមហ៊ុនអញ្ចឹងយើងយកតែចំណាញ់ឬខាតអីមកគិតពន្ធបាទចាចា មួយទៀតមកចាស់គណៈនេះឈ្មោះវិជ្ជរាអេនជែលចាតើខេពីតលគួរយកអត្រាប្តូរប្រាក់តាមពុនដាឬយកតាមអឹមអូស៊ីនៅពេលបើសហគ្រុមហ៊ុនចាតើតើមួយមូលធនតើយើងគួរតែចុះបំពេញបែបណាយកគណនីអត្រាប្តូរប្រាក់តាមពុនដាឬក៏យកតាមអឹមអូស៊ីចាសូមគោរពជម្រាបចា៎ដើមទុននិយាយចំគឺវាជារបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងថាឆ្នាំអិនដក1យើងស្រង់ពីឆ្នាំមុនយកមកដាក់ហើយដល់ពេលឆ្នាំថ្មីនេះយើងគុណជា
quạt gật buồn phòn thầy chẳng đôi chân bà chạy chẳng thà bởi quạt mà phòn đờ lá hay quạt đạc môn đồ bóng buồn liền chẳng nằm môn buồn liền chẳng dưng đạc buồn liền tới chẳng nằm hành đọc mối đọc phê chẳng đi ạ ra làng buồn phòn mà rồi chẳng còn tới làng buồn phòn đọc mờn nhưng còn khi đạc được nông thẹp thò chẳng nằm hành nâng buồn phòn đọc mờn thầy cứ dưng ao y làng cho tờ tàm ạ ra đầu phạm rồi bọc bồn đà bồn đà bồn đá dân do anh bí xí ngay trong khỏi và anh bí xí thì khi chiến chà nên khi em đã xa tài về vị trí chứng căn tài kiện đã tìm mình chọc hai đối chiếu nên khi em có xong chơi rồi cho comment bày trong cào chứng xong xã cà rai chưa xong rồi đúng chưa nên khi em xong chơi rồi comment rồi bấm chặt nhận đi chung mua mì bột phở chà xong chấm điểm xua lục rù nên khi em miền sầm lúa mua bẹp quan đường cao bấm bình nhiệt khát bạc quân được bạc chấm nấu bạc chấm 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 búa cầm hôn đại miền sạc cam bảo hiệp ăn chi bột cam lơ vị mùi hai sạc cam bảo hiệp ăn chi bột cam đúc bẹp quan đường quân được bạc chấm nấu bạc chấm chấm tam mặt tra sam sập hiệp rồi สกรรมแบบพิบจำบองสาขาจ้านั่งแบบไฟเพริ่ยสกรรมพิบจำบองนั่งเหมือนตอบเหมือนซ้ำตีสนาการกระดาษน้องกะระในกรมหุ่นมีประจำหนึ่งน้องชั้นจบปนตาตรองจำลอยบ่มเป็นปนเลยประจำโนอีสายสบายกู้กำหนดจบอัตราประมาณเพริ่ยจ้าผู้ไอ้กดมีนสาขาพ้องหนึ่งเหตุออกพิบพ้องให้สกรรมพิบจำบองพ้องสกรรมพิบประตอบประซ้ำพองหายในสาขานั่งคือมีอัตราปนค
khóc bì ạ trà bò sạc tì xin ạ cà đá nâng sẽ cảm hiếp châm bóng tiệt chẳng ta trở ăn vọt bạc nà đại chắc xung cụm chương được chứa hình bạc xung đồ ní lõ đòi xa trà bốn khóc nì hay nông phòng bốn kì áo đã tà trà tà mùa dê xàm sắp rưu cầu một phái rưu mùi cầu khẩm nán tàm thân ạ tà tàm nâng chẳng hàng bốn ban cầm nọt hai thà dương miên đầm râu đòi xa miên chọp bốn ạ trà bốn khóc nì cư dương miên đầm râu áo chôm chí chưa bè hụt cầm rôn bạn này cầm hôn dương tầm muối bạn này đời xa tra pon khó khnía chẳng cứ dương đòi đầm rau ao cho hồng chi xem khnía đập bay nhẹ đại thà là càng ná cho sam sắp hiệp rối càng ná cho mập hay và bạn này bữa sinh chia cạn này cầm hôn dương ở toàn bàn màu cho hồng chi về hộ cầm rồng tế anh ấn cứ dương thở bảy đặt lịch hạt cà chép pi tầm muối cho pon tài mà tra sam sắp hay muối tiết cho pon tài mà tra mập hay và bảy hay dân thử cam chi tây nông dân nó thử nhai đại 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 cha cha sôm ốc lên cha mua bên tiết mẹ cha cái này đi mua ở sự thi văn cha sôm chuẩn bị xuôi lục kêu trong buổi sáng riêng miền câu ca tụ tập đào ca sắc xa đào ở cái thay đào bọc lợp nâng côn rồi bọc lợp táo trong buổi phật bát can đi sáng riêng trời miền cái tập cái cho bốn lượt trăm nô đang thắp ra mình thay ra được tê lơ đầm lại đang mình ban cái thay nô sôm ốc lên cha để tôi mua nâng cao đào hà rùa cò táo bọc lợp rồi cái côn rồi bọc lợp đào cái thay từ lượt ca sắc xa buổi sáng riêng táo vía chia chặt tóc chia trăm nô để tôi cho bốn tê hai tôi cho bắt thập tập bình thản đào tê cho xung quanh chơi nhộn chơi chơi hết chả bạn nông ní dương miền tẹt tòng nâng cà đào à hà rụt co tu tới dương miền cà ăn được rùa bạn đây bờ sân chỉ ao cla ọt cla là biếp ní hà nắng vía chia cam bạch thô thử đặt chi cho nấu cho bồn hay môi tiết rời xa bọc lớp côn hiển để ăn kết lại chẳng nâng nông bồn lửa bạc bìa vót đó còn đời riêng ọt kết thay nắng cứ chia cam bật thô cho bồn lửa ạ thạp dạo bật thaym hay bồn bì ní ọt choan khả tế ạ thạp dạo bật thaym bồn ạ thạp dạo bật thaym cứ bốc lập chì nẹ bằng và hay đó bê bồn bạc chân ố chìa bật tốt phát xa là Chà bọc bái xôm xua thả ở sạc cam phía bạc chi phục cam chậm bóng bì casino táo mưu lửa than bảo cá phôn bà trăm khái thôi dạng đôi mẹ đất hói ta ca bảo cá phôn bà trăm chân năm dân trâu bảo cá phôn dạng đôi mẹ đất bao sạc cam phía casino xôm ọc con cha tệ tôn mùi sạc cam phía casino ta trâu một bên kỳ tập cách dạng ngã đài xin đồ đi cha xong cổ bình tĩnh được chạy bà ọc con chậm phua casino dân miền chanh bảo cá mối miền bảo cá game liên dân nắng bàn cầm nọ thái tha chấm nấu cào pi gambling nắng casino nắng cứ thử cho phun và chẳng dương đo tài chấm nấu chấm nai để bẹp phun mỗi casino đo tranh tới hay sao mà nó nắng thử cho phun tới tạm nè và chẳng vị thi bậc cá dương ai cọt sọp chấm nấu sọp chấm nai sọp tới hay rưu mùi còi bờ dương bảy bán bảy tới và bạn ấy tha anh bẹp phun mỗi chấm nấu ọt cho phun nắng đặt đom tới chấm nai nắng hay bờ nà cho bốn đạm mặt đồng từ bà này thở càng chìm tì không nhẹ hai bờ cho nói nà nhẹ giọt bán là nắng dương miên thẹp kết từ tam tùng khôn này ca phở phè ấy ấy chẳng từ hai bờ xin kết giọt bàn tiết là nắng ai triệt thiệp phi rồi mũi cho nấu casino màn phi rồi ấy bàn ăn thật bạn chà xôm ốc cún chà đòi xa tai pe vì địa dương miên cầm nọ chà niêm nhôm có xôm khăn tai pe tô chấm pua ở tuổi sinh kỳ chun có đôi chim mà chắc không mình đi nia đại dương mình toàn bàn rồi lợi dụng một chun việc mình cái chuột nông ca sai tọt chun chà bàn tai công ca nghi nông chi kiếm thực ca sai tọt chun nông pe mình chọc cam vị thì chà được chứ nấy niêm nhôm mở có xôm cột anh nhạt anh chơi ngô chai chị hết nhập bầy miên mà tệ chị ca đam nhau cái đôi chị ca thay nó cún từ đầu tuổi sinh chun đại bàn châu rùm tuổi sinh cam vị thì cái đôi chị ca đó là sầm nua đôi chim mà tạm bỏ nó không cam bị thi dương cha xung quanh chơi anh cha ba nhóm bát xôm thèm nó côn chấm bua ca chấm nai pe lia đầm miên đầm lai rồi bỏ hờ sầm đai tại đam lục tiêu lục nhà nè ông nhà lục lục say nên cả nhà thằng ở đây cầm bông tam đàn cam thi pon đa cam chi tăng bị đau và hậu đỏ chập ba chìm xe tu sinh lịch chôn châu ruộng su sầm nua giang miên ạt thần ấy hay dương nhóm cứ miền ca sờ bài chặt về bàn từ tua sầm nua hay nít chi ở ca mùi đầm bay chun ở lục lục sấy bình bình lịch khách ca và đá tẹt thòng na chong thòng na kho sô và đá và pleem pleem bàn này tha
cam thi dương chụp chỉ rò rò sạp đá hay đầm bay bắt đầu sẽ va chun ở lỗ sấy và liêm liêm chỉ viên dương vô lọt bài dương miệt cả bạn call su liêm liêm và chỉ là cái này đã khi ông xong rụm lập chun ở lỗ sấy đã chỉ mà trả sạc kia bạn chọn chỉ tiếng ở và xong rồi rán bận chỉ hay năng đạt được khách cả công bình tập trung là thích các phần lựa channel dương này và tạm online và hai nâng băng phần lựa channel cho nam people ở toàn people pay mùi này ở toàn pay với liệp của nơi sau tại và màn ngày tiết dương chào lại tầm ngày xa mùi và chia viên ca dương giáo hay dương trời rộng thì dạng hạng hẹn của hạ kẹt dược than phần đá khách khom phư dạng nạp đo sẽ qua và tam group và chụp bài và tụ bay ngày này chập mong lại tới về call máu dương miền call center hay miền lai chat miền ai hay xã cài ra dương chùm nô và chạy tê xem xâm khăn khăn đại lục chùm ngó lắng lúc đại rạch mọc nhông phim phim chẳng nhông chào tới phim phim tạm dạ lai chat rồi có tại dương phim phim đại và chẳng dương phát đo group về group mà chưa bài tặng hoa đàm bay thơ dạng na chỗ ruông không khá phát đo sở vã chùn ở lục sầy và hay chìm xe nè lộ sợi bằng phân tạp cách bàn trăm trái chi viên ca rong ca phạm bình này và môi bên tiết chấm phua sạc riêng miên tạp cách đạo bài ca sạm nạ cam ai kể rết sâu mê ta sạc ca ăn bọt hay phê đại dương kê ổ đi chấp chạm đạ tam khỏi mà bởi sân chia ổ đi đọc toàn chấp bạch bà dương chạm đạ tam khỏi bàn cho nói nế và nái thở tài sạm mịt bà ca na dương ọt đã ả nâng cư dương ọt bàn bằng phân tạp cách này chân ạ kẹo dự than bồn đá sẵn khâm thay cho nam ní sạc kia đài trần ánh và cả trần ánh và bàn trầm trớn hay bực khát dương ca khát từ tam chạy sạc nâng cho ọt ai tì và bàn đá cùng ọt trần ánh hay bực ca khát ở nâng ngay khỏi sạm nạ co dương chỗ tới ở nâng cùng nọt bồn làng quên tới thư ôi miên ca bình này ca phê hai bàn chân ca cho ruộng bằng bồn rồi bỏ ọt lụt sấy cư chỉ ca ruộng chùm náy nông ca áp vọt tê chìa rồi bỏ dương và chỉ biết xét cứ nơi nông sầm mai covid này cứ rót tháp bị bà dưỡng ban tháp ca bị ca ruộng chùm này bằng phồn ở lộ sậy nắng hai giờ màu tụt tôi chùm mùi chùm ngữ covid và có đôi chia chạm vạ sang chùm phải chia bộ rót dưỡng làm bay chạm bàn khổ nghĩa chẳng bàn là lỡ dưỡng miền thiệp thôn thiệp xóm chùm mùi chùm ngữ covid tu cả đấy sang thật đôi cái đã sai hay là lỡ sang tu tự khổ thật nghĩa bạc bỏ bà chẳng chỉ thăm em đón tiếp khiêm sông của rộp chùn phơ tổ xin lệch chân đang ốc bà bà cọp bà tù tiên bàn chục chây nâng tù bàn đầu bột bà cọ tiền buồn bà ca cư ở dụ văn nạ sốc hạp lạc bày kết lượt là bà chà nên khiêm cơ sông thăm đón con châm phô việc mình kết dựa thằng bí rốt đại bàn châm nái bê vì đề đồng mình nằm lấy được nông ca châu ruộm bà đòi xì hoa chùn tổ xin lệch chân có đôi chân nẹ cho bôn được nông ca ở bông bình cái tập cách ở rời dạp bê mùi máu gần lạc đi chà hai có xôm ạ chi say châm phô ở mà chắc comment chẳng lái đài dương mình toàn mang thuốc ca lực vô comment một thuốc bà đòi chùn tại đó việc mình nông ca trái tọp chùn trong ca nghe GDT call center bà kèn dụ cái thân phần đá nâng thuốc ca trái tọp chùn nó bê bình chọc cam bì thi chà châm phô lúc nè đại khó khăn ca tu xin à cam bì thi sai tọp bồn đá cam bì chía lúc nè cả ai chô tớ tu xin à cam bì thi làng vĩnh Facebook page phơ ca rồi bỏ kèn dục than phần đa đối chứ còn đại thừa ca like Facebook page rồi bỏ kèn dục than phần đa rồi thừa ca bắt đầu một bìa favorite nút lục nẹt nâng được tụ bàn rồi làm bị thi cả đôi chỉ video này nè rồi bỏ kèn dục than phần đa chả lớp bên này tiết làm bài nghe luôn được trong ca spy độ video à kèn dục than phần đa có miền chia channel YouTube rồi bỏ luôn đại miền một tháng General Department of Taxation Cambodia xóm thừa ca subscribe channel YouTube rồi chia sẻ nhà còn đăng ký ca sạch chả thông ca sai vô lòng bị cái tập cái pon có đôi chi prop pon đi này rồi bỏ kẹn dục than pon đá lục này à thưa ca sai rồi nó lơ cái hạ thùng bỏ rồi bỏ kẹn dục than pon đá đã miễn sai than www.tech.gov.ka mỗi bên chi phong đá lục này có ai cho room tu sna cam bị thi riêng lòng bị pon đá tam online rồi bỏ kẹn dục than pon đá nó lơ Facebook page rồi bỏ kẹn dục than pon đá riêng rồi ngày ông kia về liềm màu đậm môi đường sam sẩm nhị tí rồi hô tại đào màu đậm bị ngày trăng chả đài pẹp pon tận nâng ca sai vô lòng bị cái tập cách như này đôi chế pon được bạ chấm nâu pon bạ tăng pon time sarapơ pon dương miên pon được bạ bị vuốt
dương nhị dây ruộng cứ dương miền bắc hết bồn chẳng ở cha lục này ai thưa cả sắc xa ông bị bồn này nè lơ Facebook page được bảo kẹn dụng than bồn đá tam rồi dạy cam bị thi riêng ông bị bồn đá tam online cha muốn đăng bản chọc cam bị thi tăng ním ở cầm điệp chọc cam bị thi bồn đá Campuchia nhưng khi chúng có xung cột thay nó còn chẳng chịu chịu trong buộc ca trong này về địa đồng miền đầm lấy được bảo sầm đan ẻ đóm lục chấm tiêu nè ông nhà lục xây nè nhưng cả nhà đang tuân sinh chân chẳng ở không cá tam đan tuân sinh cam bị thi tăng bị đam rồi hồ đó chọc có đôi chia ca cho ruộng nơi mà tại dục bao có đôi chia sầm nua chẳng phong phong được không cam bị thi như ngày nị cha muốn đăng cột liền những nhóm lục chai chè hen lục trên cầm sai những công ca nghĩa có xung cột chun po sầm đan ẻ đóm lục chấm tiêu nè ông nhà lục xây nè nhưng cả nhà đang tuân sinh chân chẳng ở sau mà miền cầm lang sau cặp hiệp lõ cầm lang phải lang mò muốn nâng từ ban chúc cháy cặp hiệp cây càng nghĩa dân trong tiếng ốc nia sau con nâng sông cặp liền.